croeso i Rodney Parade ar gyfer gêm ola'r tymor arferol yn yr Indigo Prem. Ni'n barod i gweld un dyn yn cael ei coroni pnawn yma. Ni dal ddim cweit yn siŵr pwy fydd yn cael ei coroni'n bencampwyr y gynghrair. Yn gynharach pnawn yma, curodd Caerdydd Merthyr o 39 i 7. Ceisiau Evan Lloyd, Mac Thomas 2 i Dewi Croes. A'r un yma i Freddie Barnes. Yn allan o'r ail hanner o 36 i ddim yn y diwedd. I selio ei safle ar frig y tabl a mae'r ddau dîm heno hefyd yn sicr o lle. Yn dod mewn o'r asgell, mae yna gais. Joe Westwood yn bylchu. Dyma Lloyd Lewis mewn â Kerry o le. Standard yma. Am berfformiad, mae Llanymddyfri yn dîm i gadw llygad ar eleni yn yr Indigo Prem. Un o Sian Davies, ochr Gami, ac yn cyroesi Llanymddyfri. Yes! Get in there! Get in there! A dyma fe mae'r fuddugoliaethau yn golygu Ricky Guest, ond mae pob safle yn y 4 ucha wedi gadarnhau. Caerdydd fydd yn croesawu Casnewydd i'r brifddinas. Llanymddyfri fydd yn cynnal y gêm yn erbyn Merthyr ar fanc yr eglwys y cyfan i weld ar S4C. Ac yn ymuno da fi pnawn yma, mae cyn captain Cymru, Siwan Lily Crap, a chyn chwaraewr Casnewydd, Nathan Brew, ond nhw ddim yn abod ti Nathan yn dod mewn. Mae'n rhaid bod ti'n dod yn fwy aml, achos Nathan nhw ddim adod. Na, angofio si ID fi heddi. Angofio'r ID yna ni te. Rhaid, wel fel ni wedi gweud, ni wedi rhoi cyd-destun y gêm, a mae bob tîm yn y 4 ucha yn gwybod bod nhw trwodd eu rowndiau terfynol, ond mae dau o reion y gynghrair dan i fan hyn, o fel ti'n gweld i'n mynd? O, yn sicr, chymod, ddau dîm sydd yn dod mewn i'r gêm yma, llawn hyder ar ôl y ffordd maen nhw wedi dangos lan hyd yma. Digonedd o cymhellion dal i fod, achos mae'r play-offs i ddod wrthnos nesaf, felly edrych mlaen i cael tipyn o chlaster yno. Ie, Casnewydd wedi bennu'r tymor yn gryf. Mae Llanymddyfri wedi bod yn gryf trwy gydol y tymor. Cyfle gyda nhw ennill y gynghrair am tro cyntaf yn ei hanes. Ti'n gweld nhw'n neud na? Ie, fi'n credu nhw'n gallu. Maen nhw wedi bod yn y top trwy gydol y tymor, ond hefyd gorffen gorau nhw ers 2017. Felly, mae nhw gyda momentum ac yn teimlo'n positif iawn yn fynd mewn i heno a wythnos nesaf. A tîm arall sydd da momentum yn amlwg yw Casnewydd. Maen nhw'n awdu ennill 8 gêm yn ylynol. Ydyn nhw'n gallu cystadlu gyda'r 3 tîm uwch eu pennau nhw yn benodol Caerdydd fydden nhw'n gwynebu wythnos nesaf? Wel, dwi'n credu, maen nhw'n gallu. Welon ni yn y final fel maen nhw'n gallu cystadlu, ond nhw'n brwydro am pob peth, ond nhw. Colli yn y diwedd, wrth gwrs, falle achos oedd rhyw gormod o uchelgais gyda nhw, a wrth gwrs mae uchelgais yn iawn pan mae'r sail gyda chi, ond yn anffodus, falle jyst wario yn yr adolydd anghywir oedd y problem, ond hefyd falle ar gyfer y gêm hyn, ond mae rhaid bod yna lefel yn fwy o falle frwd ryddedd yn pob peth nhw'n wneud yn ardal y gwrthdaro. O, fi'n edrych mlaen i hon am yr hael mas fyd. Ond nes i sôn am y gêm yna yn y Stadiwm y Principality. Pythefnos yn ôl y Casnewydd oedd yn herio'r hen elynion Caerdydd i ennill cwpan yr uwch gynghrair. Roach, fel yno i rwytho'r cais cyntaf o'r ffeinal. Dyna eich peniad athletic. Penny Gap, a'i dyna'r foment fydd yn ennill y cwpan. Bencampwyr, cwpan yr uwch gynghrair 2023, yw Caerdydd. Wel, jyst un cais gwefreiddiol gan Joe Goodchild yn gwahanu'r ddau dîm ar y diwrnod. Tyfed sut mae Tyrone Morris yn adlewyrchu ar yr achlysur. Mae fe'n cadw cwmni i Phil Steele. Yes, here he is indeed, Tyrone Morris, the Newport coach. Tyrone, you're coming off the back of the defeat by Cardiff in the cup final last time out. You're going to play them again in the semi-final next week. What are your thoughts on that? I think if I'm completely honest, that's exactly what I wanted. Just to give the boys another opportunity to have a crack at it. Yeah, it took a wonderful try to win the game. It was a good arm wrestle, but I felt that we probably edged the game, if I'm completely honest. So we're a bit disappointed with that, and it's great to have another opportunity and another crack at them. You've got a strong side tonight. Anaid Owen in the centre. What are you looking for from him? Yeah, obviously he's come back from a couple of injuries and a long-term knee injury, so it's very much about
just rewarding his efforts throughout this last couple of months and giving him some game time ready for him to lead into pre-season. But yeah, look, he's a talented player. He can control a game. He fits into our team really well, and is exactly what we want as a second distributor in our 12 slot. Back at Rodney Parade, Fortress Parade now. You've got a terrific record here. What do you put that down to? It's very much our home. I know we spoke about playing at Spitty and making that a fortress, but we can't get away from the historical values of what Rodney Parade means to the players. And it's a wonderful ground. It's a wonderful atmosphere when we're down here. And we try our very best to make sure that we continue making it a fortress. Wonderful surface as well, wonderful weather. Nothing on the game. Can we expect to see some barbarian stuff or not? I very hope so. I hope so. They very much depend on Llanymddyfri. We always try and play barbars. Cheers, Tyrone. Thanks, Phil. Cheers. Un o'r ceiau gorau ni wedi gweld yn yr Indigo Prem trwy'r tymor, ond ar ôl colli 4 gêm gynta Siwan, ni'n edrych ar perfformiadau Casnewydd yn ddiweddar. Maen nhw'n ennill 8 gêm yn olynol. Mae hwn yn seiliedig ar y 15 gêm diwetha. Maen nhw ar frig y tabl. Pa mor bwysig yw momentum? Momentum yn bwysig iawn, ti'n gwybod? 8 gêm yn olynol yn masif, ac bydd y hyder yn y sgwad yma'n trwy through the roof. So bydd nhw'n hyderus yn mynd fewn i heno, ond momentum yn masif ac ail hanner y tymor arbennig o dda i nhw climo'r bord fel maen nhw wedi wneud yn peth anodd i wneud, so bydd nhw'n hyderus heno. Ni wedi dod yn gyfarwydd y gweld lot o Sir y Dreigiau'n chwarae Casnewydd, boes fel Will Reid. Mae lot o nhw'n absennol heddi, ond mae'n Eirin Owen ar ôl fe wneud 3 ymddangosiad i'r Dreigiau off y fainc yn cael cyfle i ddechrau hyn o ma. Ie, fi'n edrych ymlaen i weld y bach yn ware. Mae fe'n dal yn ifanc, mae fe'n chwaraewr celfydd iawn, sydd yn gallu chwistrellu cyflymder pan mae eisiau, ond hefyd, siŵr fod bydd e'n hybu'r ffordd mae Casnewydd yn hoff iawn o waren. Hynny yw gyda awydd i ware gêm eang pob tro. Mae'n bwysig, Siwan, i'r boes mae cael amser ar y cae. Mae gan Casnewydd yn Eirin Owen, a mae gan Llanymddyfri 3 Sir yn Rhanbarthol, Iestyn Rhys, Tari Dole a Samson Lee o'r diwedd yn cael cyfle i gael y bel na'n ôl yn ei ddwylo. Ie, fi wedi bod yn spel nes i Samson chwarae, so fi'n cyffroes iawn i gweld sy'n mae'n mynd, ond hefyd mae peth positif iawn i Llanymddyfri i cael rhywun fel Samson yn y front row na ac experience i gyda fo, ond hefyd Iestyn Rhys a Harry Dole, mae'r 3 chwaraewyr gyda llawer o cyffroes amdano nhw, ond hefyd experience, so mae'n pwysig iawn, ond fi'n edrych ymlaen i 3 nhw fynd heno. Ie, a gymaint o gryfder ar y fainc. Beth sy'n neud nhw'n dîm cyflawn? Maen nhw wedi bod yn y 4 ucha na trwy'r tymor. Am ddiffyn nhw wedi sefyll mas i ti, Nathan? Ar am ddiffyn, mae hwnna'n pwysig iddyn nhw, wrth gwrs, ond i fi pob agwedd o chwarae nhw yn cadarn, yn enwedig y safleoedd gosod, bod nhw'n gyson gyda nhw pob wythnos, a wedyn pan ych chi'n ystyried y chwaraewyr sydd gyda tu ôl, fel Jack Maynard, y Brodyr Warren, maen nhw'n bygythiol ofnadw. Ie, ar gyfer sialedd yn ildio mond 16 o bwyntiau pob gêm. Felly am ddiffyn gorau'r gyngrair, o dyma ni, amodau perffaith, amodau anghyfawr oedd i ni yn yr Indigo Prem. Mae'n braf gol rygbi yn diwy mis Mai, a mae Euros Evans yn ymuno ni nawr. A Euros, ni wedi bod yn siarad am Samson Lee a Harry Dole, Iestyn Rhys nôl yn eich garfan. Be maen nhw'n mynd i ychwanegu'r gêm yma? Mae'n gret i cael Samson nôl, mae'n bod yn siwrna hir i fe, so nôl ar y a cael cyfle iddi i ware, mae'n bwysig iddo fe. A hefyd, so mae'r gêm yn siwto Harry Dole a boes fel yna hefyd, so fel ni'n disgwyl ar y gêm, mae'n mynd i helpu fe hefyd. A cadarnhad heddi, fyddwch chi'n croesawu Merthyr yn y rownd dicyn dirfynol? Dy ymateb? Ie, yng Nghymws, gêm gatre yna beth ni'n disgwyl am. Merthyr yn tîm anodd, mae 4 tîm anodd ar ôl, so ennill eddi gweithio a wneud symud ymlaen i wythnos nesaf. Euros, diolch yn fawr. Newn ni siarad i ti wedi'r gêm. Right, there's English language commentary available with Siwan Lillycrap and Phil Steele. Ond draw ni nawr i Griff McKee fydd yn cael cwmni Nathan Brew. Gaerdydd, selio i safle ar frig yr Indigo Prem. Mae hon yn dal i fod yn gêm bwysig rhwng Casnewydd a Llanymddyfri, felly beth am ddechrau gan gael cipolwg ar dîm Llanymddyfri, a mae'n ddylanwad enfawr o'r Scarlett yn hîm Llanymddyfri, ond mae'n bwysig cofio am chwaraewyr rheoledd ne i'r porthmyr Jamie Hughes a Craig Thomas sy'n ymuno gyda Samson Lee yn y rheng blaen, a mae Iestyn Rhys yn cael cyfle yn safle'r wythwr i drio creu argraff i sicrhau clwb ar gyfer y tymor nesa. A mae'n ddigon o chwaraewyr i gadw llygada'r hefyd yn hîm Casnewydd wedi bod ar dan 8 buddigoliaeth yn olynol yn y gyngrair. Ond ella bod rhaid dweud anghofiwch y gêm yn y Principality.
ond yn siŵr mae hon yn mynd i fod yn chwarae ar feddwl y chwaraewyr yn dod allan yma yn Rodney Parade heno. Mae'r record nhw yma yn arbennig heb boddi ers 2 mlynedd. Yn be fysa rhain dweud yw cartre go iawn Casnewydd, a dyma nhw'n dod allan yn barod am gêm ffyrnig. Drian o'r plentyn yn disgyn drosodd, gobeithio na fydd Casnewydd yn disgyn dros I traed I hun fel hynny heno yma. A mae'n edrych fel bod hon yn mynd I fod yn gêm enfawr, a tîm cryf I Casnewydd gyda Rhengôl, Craig Hood, Josh Reid a Ben Roach. Maen nhw'n amryddawn ar hyd y cae yn amddiffyn ac yn ymosod. A mae'n bwysig cofio yn y Rhengôl ne, da chi'n edrych Lloyd Lewis a Eirin Owen, Jay Foster, Jonathan Morris a Ioan Davies I gyd yn amryddawn yn gallu chwarae ar hyd y linell ôl. Dwi'n siŵr fy'n ni'n gweld dipyn o newid yn lle maen nhw'n dechrau ar hyd y cae I gyd. Dyfarnwr hen yma, Dewi Phillips, yn barod I gael y gêm hon ar y ffordd. Y bêl yn wylo, Ioan Hughes. Dyma ni felly, gêm ola, yr Indigo Prem yn y tymor rheolaidd, cyn I ni edrych am y rowndiau cynderfynol a terfynol dros y bythefnos nesaf. Mae Llanymddyfri'n taflu digon o ddynion I mewn I ardal y gwrthdaro syth ac yn creu dipyn o niwsans o'i hunain I Casnewydd. Jay Hope yn penderfynu chipio I lawr y cae. Dydy o ddim eisiau cadw I fyw. Syth dros yr yslys agosau yma. Y tafliad cynnar fydd hi I Craig Thomas yn gynnar yn y gêm hon. A da ni'n gweld yn syth bod Jay Hope am geisio defnyddio'r gêm gicio yn effeithiol o'i hanner nhw I hun. Nathan Brew, ti wedi cyrraedd fi fan hyn, o ti'n angen dangos da I di eto na? Na, na, diolch wir. Ond na, oedd, fi'n bod yn onest, mae bach o ffitrwydd dylan fan hyn, o'r gloi. Yn amlwg mae'r gêm hon oedd hi'n gêm fwy cyn dechrau heno yma, ond sa ti falle'n dweud, cyn y gêm rhwng Merthyr ac Caerdydd, bod hon yn mynd I fod yn gêm danllid beth bynnag? Ie, yn sicr, ie. Dwi'n beth, mae'r gêm mae sydd I ddod yn mynd I bod yn enfawr i'r ddoi tîm. Mae Caerdydd, wrth gwrs, yn tîm ar fform ar y foment, felly bod hwnna'n mynd I bod tipyn fach o her I Casnewydd, a wedyn, wrth gwrs, Merthyr yn erbyn Llanymddyfri, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn mynd I tynnu dŵr i'r danedd. Mae gen gosb cynnar yn y sgrym cyntaf I Llanymddyfri. Ac polwg bach arall ar yr hyrddiad neu, dyn ni'n gweld effaith Samson Lee yn syth yn y sgrym yna. Mae'n rhaid dweud, mae o'n mynd I gael dylanfad enfawr heno, yndi? O, yn sicr, ti'n beth, mae sgrym Llanymddyfri mor gryf yn gyson, ond gyda fe, ar ffront yr helm, fel mae'n gweud, mae fe mynd I bod yn tipyn o talcyn caled I blaenwyr Casnewydd yno. Felly, cyfle I raidd yn y 3 munud agoriadol I Llanymddyfri, y bêl yn lan mewn I Jack Jones. Ac yn barod I hyrddio. Ond am ddiffyn, Casnewydd yn neud yn dda I atal yn gynnar, ond yn crymanu ffwrdd. Craig Thomas yn cael ei dynnu lawr, ond dyma nhw'n dod y dynnu yma o'r Samson Lee yn cario'n gryf, yn ceisio cael ei ddylanwad ar y gêm yn gynnar. Iestyn Rhys hefyd wedi bod ymysg ar Scarlett eleni, a mae Llanymddyfri yn barod o fewn 5 metr o'r llinell gais na. Yn gwthio unwaith eto, yn bylch yn effeithiol, Lee Rhys yn croesi'r llinell gais. Mae Llanymddyfri wedi dechrau ar dan. Mae'r dyn yn gwybod union beth o'n wneud. O, yn sicr, dyna'n gwmwys beth oedd ddisio yn y Llanymddyfri. Dechreuad llawn bwriad, mor penderfynol yn pob agwedd o chwarae.
lefel yn fwy o pendantrwydd hefyd wedyn ni gyda'r y mewnwr yn gweld y bylch ac yn mynd trwyddo fe. Falle bydd Casnewydd yn bach yn siomedig gyda y ffaith bod y mewnwr wedi sgori fan hyn. Ond gwaith da gan Llanymddyfri, mynd trwy'r cymalau, wrth gwrs, ond fyna, jyst falle y pillar, fel maen nhw'n gweud, jyst ar goll ar y foment gyda Casnewydd. Y dechrau perffaith i Llanymddyfri, a Jack Maynard, prif sgoriwr pwyntiau'r gyngrair, yn ychwanegu 2 bwynt arall. Ond allan nhw'n un lle, mae'r gwaglen agor yn enfawr i Liris, cyfathrebu falle yn bod yn well gan Casnewydd. Ie, o'n i just gweld un o'r blaenwyr falle just gorwedd ar y llaw bron, just heb dod nôl ar eithriad yn rhoi'r bylch yna i Rhys i sgori'r cais. Camgymeriad o'r ail ddechreuad gan Llanymddyfri yn rhoi cyfle i Casnewydd. Yr ein i'r Owen yn ceisio chael ei allan i Matt O'Brien, ond John Morris yn neud yn dda i chasglu hi. Ond allan o'i ddwylo fo, mae'n mynd yn y diwedd. A Lee Rhys ni chael ei allan i Estyn Rhys. A Llanymddyfri yn ceisio pwyllo. Jack Maynard yn ffigio'r gic. Yn cadw i'n fyw, ond maen nhw yn ddwfn. Ni dwy ar hugen i hun. Mae'n rhaid deud, maen nhw'n ddewr yn ceisio chwarae hi o fan hyn. Pwyllo. Mae Lee Rhys di penderfynu digon i'w digon. A'n rhoi ti'n uchel lawr y cae tuag at y cefnwr Ioan Davies yn casglu'n dda. Cario effeithiol gan Casnewydd yn mynd nôl ar ei hunen Matt O'Brien. John Morris i mewn i ardal y dacl. Mae cyflymder ymosod. Casnewydd yn cynyddu. Che Hope yn ceisio cadw'r tempo'n yn uchel. A braf gweld y dyn ifanc yn dal i fynd y bas yn fflat gan Matt O'Brien yn fanne. A dyma fo eto. Llun o drws cefn, dwylo da gan y cefnwr Ioan Davies. Casnewydd ddim i weld yn ei llawer o fetre fan hyn, ond mae yn gic-gosb yn y diwedd. Ie, yr amddiffyn unwaith eto, oedd Llanymddyfri mor trefnus. Llawn ffynigrwydd ar y foment hefyd, jyst yn gwneud pethau'n anodd i Matt O'Brien. Mae fe'n ceisio mae stori'r chwarae. Lliw'r chwarae yn bert yn anffodus, maen nhw'n mor trefnus. Ac yn dod lan, y llinell yn dod lan yn gloi hefyd, yn rhoi digonedd a pwysau ar y nosod Casnewydd. Y gic gan Matt O'Brien yn arbennig yn rhoi Casnewydd o fewn 10 metr i linell gais. Llanymddyfri angen bod yn drefnus o'r fan hyn a'r llinell yn effeithiol. Jack Gillard, y bachwr, yn ceisio cael ei ddwylo arni, ond mantais. A fydd hi'n gic-gosb arall yn erbyn Llanymddyfri. Ie, cic gwych yn y lle cynta, yn rhoi Casnewydd yn y safle ymosodol fan'na. Wedyn gwaith da yn y sgarmau symudol yn neud i Llanymddyfri gweithio, wrth gwrs yn dymchwil y sgarmau symudol, a mae'r cic-gosb yn dod. Anodd gweld pwy oedd ar fai yn fanno, ond tydi hynny ddim bwys i Casnewydd. Just iawn yn cadw y bêl yn Roach, oedd yn cario trona yn Erin Owen. Hope yn ceisio cynyddu cyflymder, Kyle Taylor. Ac yn dal i fynd, Matt O'Brien bellach. Bêl allan gyda'r canolwyr, ond Foster Smith cael ei amsugno yn y diwedd. Che Hope oedd yn troi allan gyda'r bêl, ond amddiffyn arbennig gan Llanymddyfri. A Iestyn Rhys, nace, Stuart Worrell dros y bêl. Ie, unwaith eto ni'n gweld lefel o ffwyll yn yr amddiffyn, mor trefnus, a wedyn blaen ysgellwr Worrell yn neud ei jobyn ar y llawr, yn bondio dros y bêl ac yn ennill y cic-cosb. Ond maen nhw'n neud pethau'n anodd i Casnewydd ar y foment. Maen nhw'n mor mygathiol yn dod mlaen fel llinell amddiffyn, a mae fe'n neud popeth yn anodd i'r blaenwyr
Casnewydd cael unrhyw fath o momentum yn y foment. A siap corff Stuart Worrell yn berffaith dros y bêl. Fel na da ni wedi gweld mor aml ond. Tafliad Llanymddyfri ddim yn gywrain y tro yma, felly Casnewydd sy'n cael cyfle o fewn hanner Llanymddyfri unwaith eto. Neirin Owen yn ochr gamu, ceisio darganfon bwlch. Ychydig o le yma i Iwan Davies. Iwan Davies yn dod yn dydacl gan Aaron Warren. Ond unwaith eto, fel sonwyd yn gynt, trefnus yw am ddiffyn Llanymddyfri. Matt O'Brien yn trio weithio rhyw fath o fwlch, ond ar hyn o bryd does dim llawer yn dod i Casnewydd. Foster Smith gyda'r bas yn fyr i Iwan Davies. A'r bêl yn hir i'r asgell, Lloyd Lewis yn erbyn Harry Dole. Mae Dole yn tynnu Lewis i lawr. Bas yn fflat. Tom Workman yn cael ei lorio. Anodd gweld lle mae'r cyfle mynd i ddod i Casnewydd. Stuart Worrell eto yn ei chanol hi, y tro yma ddim yn llwyddiannus. Ond y bas yn slap gan Matt O'Brien. Ond ar ôl nifer o gymaled, da ni'n wedi gweld Casnewydd yn mynd ymlaen llawer. Na, ar y pryd ni, oedd wrth gwrs Llanymddyfri yn camsefi, allan mae tro cynta, mae'n rhaid gweud, o rhan am ddiffyn nhw. Ond i bod yn deg, so nhw'n rhoi rhy gormod o rifau mewn i'r ryciau, a mae digonedd o chwaraewyr yn erbyn Casnewydd pob tro maen nhw'n edrych lan ar y foment, a mae falle diffyg falle cyfarthrebu ar brydiau rhwng y blaenwyr a'r olwyr yn gadw nhw lan, achos mae yna cyfleoedd ar y tu allan, achos maen nhw yn dod ar eu trad yn gloi, ac ond maen nhw'n eitha cil ar bwys y rwc hefyd. Matt O'Brien yn mynd i'r gornel. Falle fysa 3 phwynt di fod yn syniad gwell. Pwy awyr? Ie, nid i Casnewydd. Maen nhw'n llawn i uchelgais, bod yn onest. Maen nhw eisiau mynd am gais yn sicr i ddod nôl mewn i'r gêm hon. Mae'r sgarmes symudol yn dal i wthio gan Casnewydd. Cais yw hi am nhw nôl ar y bwrdd. A dyna'n union nhw angen. Ie, yn sicr, dyna pam nhw ddim yn eili at y pist fyna. Maen nhw'n moyn ware'r gêm, so nhw'n moyn yn eili at y pist. Maen nhw'n moyn dangos beth sydd gyda nhw, achos mae hon wrth gwrs yn mewn rhywsut yn fath o ymarfer ar gyfer gêm yn erbyn Caerdydd, a yn enwedig pan maen nhw'n edrych ar y sgarmes symudol, bydd hon yn tipyn o arf yn erbyn Caerdydd wythnos nesaf. O'n i'n gweld jyst y cryfder a hefyd lefel o trefn sydd i gael yn y sgarmes symudol fan hyn. Chwaraewyr nerthol, ddinistr yn dod trwyddo, a dim ymateb gan Llanymddyfri. Ni'n gweld jyst y trefn fanna. Matt O'Brien yn dod mewn i helpu, so yn gwybod pa mor helpful ma fe fanna, gweud y gwir, ond nath tipyn o'r job. Mae ganddo fo dal yr hyder ne i fynd yn ei chanol hi. A'r gic yn gywir gan Matt O'Brien, prif sgoriwr Casnewydd eleni, a mae'n ôl yn gyfartal. Ie, ni'n sôn falle mynd amdano'r test, ond mae'n rhaid i chi yn y gymau fel hyn, yn wedi yn y play-off o nesaf. Mae'n rhaid bod y penderfyniadau chi'n neud yn ddewr ac yn beiddgar, a dyna beth digwydd fanna. Maen nhw wedi cael y canlyniad oherwydd ni. A fel ti sôn yn fanna, mae hwn di troi mewn i bach o gêm ymarfer, beth maen nhw'n gallu gwneud, trio pethau gwahanol ar gyfer y gêm wsos nesaf. Felly, ti'n meddwl bod y ddau dîm yn cymryd, Lloyd Lewis wedi ffindio bwlch, digon o le o'i blaen, nôl ti mewn, Jay Hope, ac ar y tu allan yn Eirin Owen. Mae o wedi rhoi ti mlaen, y ras, rhwng y ddau fewnwr, pwys am gyrraedd gynta. Lee Rees yna, ond dyna fflach o be mae Casnewydd yn gallu gwneud. Sicr, unwaith eto ni'n sôn amdano bod yn ddewr ac yn beiddgar, a maen nhw'n ceisio i wario mas yn nhw. Ni'n gweld fan unwaith eto cic gloi fan hyn, ond mae Matt O'Brien yn hybu chwaraewyr i wario gêm eang llawn adloniad. Yn Eirin Owen wedi gweld y gwagle eto. Lee Rees sy'n mynd am yn ôl Lloyd Lewis. Yn treol o'r glas i gwrso. A mae Llanymddyfri'n chwarae fo tân ar hyn o bryd. Mae Casnewydd sy'n dod ymlaen, mae Matt O'Brien wedi ddasgu hi ymlaen.
camgymeriad, allan o gymeriad iddo fo. Ie, ond ti'n beth, dyna yn gwmpas beth mae Casnewydd yn gallu wneud. Just yn gweld fan hyn, just y gredd cynta i ryddhau yr ysgellwr, a wedyn y gredd arall wedyn i just i edrych lan, edrych am y tir agored. Ond anffodus, Luke Rees just rhy gormod o cyflymder tro ni, ond unwaith eto, gwaith gwych gan Casnewydd, llawn uchelgais, a mae Llanymddyfri ar y foment yn ar gyda tam fel ti di dweud. Ac yn union beth, dyn ni eisiau gweld, dyn ni'n gweld Casnewydd, maen nhw wedi bod ar rediad anhygoel yn y gyngrau 8 gêm yn olynol, dim ond yn colli i Gaerdydd o 3 pwynt yn y Principality. Mae'n mynd i fod yn efflon o gêm os nesaf. O, ydy, wel, ni wedi sôn yn barod, mae'n rhaid defnyddio'r gêm yma fel gêm ymarfer, achos mae chwarae digyfaddawd Llanymddyfri yn mynd i wneud yr un peth beth mae Caerdydd mynd i wneud gyda nhw wrthnos nesaf. Llanymddyfri llwyddo i gadw'r bêl yn y sgrym yna. Bach o ddryswch gan Lee Rees, ond yn y bôn Worrell sydd gyda'r bêl bellach. Ac yn barod i roi ti lawr y cae, Lee Rees. A'n rhedeg mewn i'r haul i'w dal hi, ac yn gwneud yn wych i Owen Davies. A Casnewydd sy'n am ddechrau tynnu'r tanau Matt O'Brien mewn i'r cyswllt gyda Jamie Hughes. Y daclyn uchel rhyngipiad gan Llanymddyfri, ond yn ôl am gigosb. Ie, mae Casnewydd yn dechrau gweld y bylchiad yn dyn nhw. Mae Matt O'Brien yn dechrau lliw ar chwarae, ac mae'n dechrau gweld y gwagle, mynd trwyddo'r gwagle. Dyma'r ffordd mae Casnewydd yn hoff iawn o warbil. Just gweld y gwagle yn gloi. Falle dyw'r coesau ddim mor gloi ag o'n nhw gyda Matt O'Brien yn anffodus, ond na, mae fe jyst yn creu rhywbeth mas o dim byd. A dyna'r math o chwaraewyr dyn ni'n gweld yn aml yn y Prem. Ti sôn am rhywun fel Matt O'Brien, rhywun fel Dan Fish, maen nhw'n mynd ben eto wythnos nesaf, a nhw sy'n gallu creu pethau ddigwydd i'w tîm nhw. O, yn sicr, ti'n beth, mae beth sydd eisiau. Nhw yn ar yr ongl, a Lloyd Lewis sydd am groesi mor hawdd â hynny. Casnewydd sy'n croesi'r llinell, a mae'r cefnogwr wrth i bodd. Ie, gwaith anhygol fan'na gan credu taw yn neud yr Owen oedd yn neud y balch yn y lle cyntaf. Mae gyda fe'r allu i wario yn Celfydd, ond mae'n gallu sathu lan hefyd. Ni'n gweld fan hyn yn syth fi'n credu oddi y blaen, y hwca fyna, ac yn rhedeg trwy'r y gwagle, a fel pob asgellwr dda, mae rhaid chi roi cymorth ar eich canolwyr. Felly gwaith da gan Lloyd Lewis hefyd. Prif sgoriwr i Casnewydd eleni, 9 cais i Lloyd Lewis bellach. Matt O'Brien yn paratoi am y gic, ond pethau maen nhw wedi bod yn ymarfer ar y maes chwarae yn ymarfer, dyna yn union beth hwnna, dyna y math y gêm maen nhw eisiau trio pethau gwahanol. O, yn sicr, fel wedys i, mae Tyrone Morris i gweud cyn y gêm, a fe'n bwysig bod chi'n dod mewn â chwaraewyr fel a Neiron Owen, a bod nhw yn rhoi bygythiant iddyn nhw o'r ddechrau. Maen nhw wedi practis o'n ar y maes ymarfer, a mae wedi dod bant. Mae rhaid gweud hefyd, wrth gwrs, bod am ddiffyn Llanymddyfri sydd yn tueddu bod yn trefnus ac yn cadarn iawn wedi cael ei gwelisio fyna. Ni'n gweld unwaith eto, just symudiad eitha syml, y bach o'r rhoi'r pêl i Neiron Owen, mynd syth trwy'r gwagle, falle daw, fi'n credu taw Worrell oedd e, just falle yn cysgu ychydig, ddim yn gweld y bygwrth. Dyna'r peryg yn chwarae mewn i'r haul yn yr hanner cynta. Dwi'n meddwl bod y rheolwr yn rhy bles gyda hynny. Camgymeriad di eisiau fyna, a dyna beth falle sydd rhaid i wella erbyn wythnos nesaf, achos yn erbyn tîm fel Caerdydd, maen nhw'n eitha didrugarydd yn dyn nhw, maen nhw'n gallu cyfrifandas o pob cyfle chi'n rhoi nhw. A mae hon yn gyfle i Llanymddyfri. Sgrym
yng nghanol dwy ar hugen Casnewydd. A gyda'r pac, fel mae pac Llanymddyfri wedi tanio heddiw. Mae'r bel allan, pigo'n arbennig I ffwrdd o'r llawr. Mae Johan Hughes o dan y pist ac y baslac. Mae Johan Hughes yn troi o fewn I bas gwych. Dyna'n gwmpas beth i'r siwrdd I Llanymddyfri. A wedys I, dyna beth mae rai Casnewydd wella. Peidio roi o wneud y camgymeriad hyn, achos mae hwnna'n rhoi cyfle gwirioneddol I Llanymddyfri. Oedd I bon y sgrym. Falle, so'n cwrdd pwy yw falle Iwan Davies y cefnwr oedd yn y lle anghywir, ddim yn falle darllen y chwarae, yn lle dod aros allan a ddim mewn. A'r gic yn llwyddiannus hefyd, a mae Lauren gyda gwestai arbennig iawn ar hyn o bryd. Sgriff, surprise, surprise, mae Ricky Guest yn dewis wedi siarad ni tra mae'r boes yn gwneud y warm-up. Ond sut chi'n mynd ati chwarae gêm fel hon, achos yn amlwg chi drwodd, chi'n gwybod bod chi'n benni'n ail. Ydw yn bwysig mae mewn I rhwng gynderfynol ar gefn buddigoliaeth? Odi, ni heb ware ys 2 wthnos, felly mae hyn o'n cyfle da I gweithio'r popeth I wedi bod yn gweithio yn ymarfer am y 2 wthnos diwetha a trio cael canlyniad ar diwedd y gêm. A ni'n gwybod heddi wedi cael cadarnhad, fyddwch chi'n croesawu Merthyr. Tîm welson I chi'n colli na, mis Ionawr dwi'n meddwl. Be yw'r ymateb di'r gêm na? Mae pob gêm ni'n fod yn galed, dy pwy bydden ni wedi ware. Bydde'n gêm galed, maen nhw'n boes mowr, maen nhw'n drwm. Ni jyst gobeithio maen nhw'n paratoi'n dda a rhoi digon o cyfle yna ni I cael y fuddugoliaeth. A dy dymor ola di gyda Llanymddyfri, hot off the press, Ricky Guest. So wych tymor yn dod at I ben, wedi cael amser gwych yma, mae'r plant I cael eu codi yma I raddau. Jyst moyn benni gyda gobeithio ennill y gyngor. Ar nodyn uchel, reit, cer nôl i'r warm-up na. Wir, am ffordd I ddeud ffarwel fysa hynna I Ricky Guest yn codi y tlws na uwch ben I ben. A mae ganddyn nhw dipyn o gyfle I wneud o. So beth mae Llanymddyfri'n edrych... Wel, mae yna 4 tîm cry mynd, ond mae'n anodd dewis pwy ydy'r ffefryn. Na, chi'n iawn, na ti'n beth. Pan mae Llanymddyfri'n gwneud pethau'n iawn, maen nhw'n gryf ofnadw. Mae ansawdd y chwarae nhw yn bendigedig. Wel wedys I ar y ddechrau'r gêm, maen nhw'n tîm cadan nhw'n mor magwedd o'r chwarae. A pan ych chi'n ystyried y lefel o aeddfedrwydd a profiad sydd gyda nhw, maen nhw'n tîm cryf. Tafliad yn dda mewn I freichiau mawr. Iestyn Rhys a Craig Thomas sydd yng nghefn y sgarmau symudol yn ceisio mynd ymlaen. Samson Lee dros y bel. A maen nhw'n dal I ddod ymlaen. Lee Rhys mewn I Osian Davies. Yn cario'n gryf. A mae'n mynd nôl at yr olwyr. Jack Maynard yn ceisio bylchu, ond mae'r bel wedi mynd ymlaen. A Casnewydd gyda'r gic lletraws. Sydd mewn I freichiau John Morris. Dyma chi gyfle felly. Casnewydd yn gwrthymosod. Nôl I John Morris. A mae'n ceisio dadlwytho. Mae'n edrych fel petai hi wedi mynd ymlaen. Na, mynd y dyfarnwr. Mae Caneirin Owen a fynd yr holl ffordd. Cais yw hi I Casnewydd. A cari ymddangosiad cyntaf. Mae Neirin Owen yn croes i'r linell. Ond mae'n edrych fel bydd y dyfarnwr eisiau cael ail geip ar hon. Dechreuodd hwnna bant gan falle Llanymddyfri ddim yn cymryd y cyfle fan hyn. Oedd yna niferoedd o rifer tu allan fyna. Ond unwaith eto ni'n gweld gredd cynta Matt O'Brien yw uchelgas I ceisio ryddhau'r ysgellwyr bygythiol iawn. Yn anffodus fan hyn, falle just pas y tu fewn o ddisiau yn lle'r pas y tu allan. Ond Jonathan Morris ddim falle gyda'r cyflymder. Ond fe'n paso'r bel, wathau yn ôl a wedyn nath e rolio ymlaen. Felly, sa'n gwybod beth mae'r penderfyniad fyna. Nag, mae'r dyfarnwr yn gweud ymlaen, efe. Mae'r dyfarnwr wedi marcio yn ôl. Ond mae fydd hi'n sgrym. Da'r bel wedi mynd ymlaen, ond fel ti newydd ddeud, anamal mae maswr yn meddwl ar I 5 metr I hun, be na'i wneud? Cic llatraws mewn I John Morris.
As in, sy'n neb arall yn meddwl yna? Oedd yn, i bod yn dig, oedd yn ot pa llwyfan ma fe hefyd, achos nath yn un peth yn erbyn Caerdydd yn y final dwy wythnos yn ôl, ond nath ddim dod bant. Ond, trwy'n beth, os oedd hwnna os nath Casnewydd dod i heibio gyda Cais, bydd e dibyn o arwr, bydd e. Okay, boys, we spoke about the gap. We're leaning in. Ailosod. Not too close, but we're leaning in, okay? We've got to control and manage that space for me. I'r scrum. Ac yn sicr yn arf i'r ddau dîm yma. Y rheng flaen heno yma. Crouch! A Samson Lee ar yr ochr bella o scrum Llanymddyfri wedi dechrau'n gry ac unwaith eto y ddau scrum yn gwegian y tro yma a mae torf Casnewydd yn mwynhau be maen nhw'n gweld. Mae hon yn rhywbeth holl bwysig i Casnewydd, jyst i cael y lefel o ffynnigrwydd yn y scrum fel ni'n gweld, yn cystadlu ac yn brwydro am pob peth yn y scrum ac yn y lein, a mae hwnna'n mynd i, fel ni wedi sôn yn barod, yn mynd i helpu nhw dod mewn i'r gêm yn erbyn Caerdydd wrthnos nesaf, achos mae nhw yn fel pac yn pac di-gyfaddawd iawn ac yn nerthol yn bob agwedd o'i chwarae. Ac am brofiad ydy hwn i y dyn yn rheng flaen Casnewydd, Tom Workman, llynedd yn chwarae rygbi yn y brifysgol, bellach yn chwarae yn erbyn Samson Lee, felly mewn blwyddyn mae wedi dod yn bell. Mae'n mynd i gael cyfle arall i roi hon at ei gilydd, ond oedd y bil yn eili, Rhys? Oedd yna, so'n gwybod pan mae fe'n oedi yn paso'r bil allan. Oedd y blaen ysgellwr yn lan ychydig, ond chi'n gweld na mae'r bil yn dod allan fan hyn, dyna'r cyfle, falle oedd e bach yn anodd, ond fan hyn, bych chi'n gallu weld yw'r blaen ysgellwr, falle jyst yn edrych fel petai bod fe'n mynd i'r rhain gipio'r bil os mae'n mynd i roi pas i mewn, ond mae'r scrum so paid gofyn i fi pam neu beth sy'n mynd ymlaen yn y scrum. Am gofyn eto. Tro yma, y kick-off yn cael ei roi, Lee Rhys yn mynd yn sydyn, sydd i mewn i Rodri Jones, sydd wrth i fodd yn cymryd y cyswllt cyntaf yna, ac yn ceisio i ddasgu allan i'r asgell. Mae Harry Dole wedi tharo i mlaen. Jay Hope sy'n cael ei amsugno gan Dole, ond yn dod yn ôl ar gyfer y cam drafod yna. Ond eto ti'n gweld Llanymddyfri, Lee Rhys, mae eisiau codi tempo'r gêm yn syth. Dyna beth maen nhw'n gwneud ar y foment. Maen nhw'n falle'n gweld so nhw'n cael y lefel o gorechafiaeth yn y scrum fel o'n nhw, felly mae rhaid codi'r tempo rhywsut. Mae Luke Rhys wrth gwrs yn fe'n gallu chwistrellu cyflymder mewn i pob symudiad, felly byddwn nhw'n siŵr o fod yn edrych i fe codi'r tempo pob tro mae'n gallu. Felly, gosod eto, Eiros ddim yn mwynhau. Diolch yn mwynhau be mae'n weld, diolch yn siŵr iawn. Yn edrych fel bod o ychydig yn siomedig, ond... Rwystredig falle, fe? Mae'n byr debyg. A falle yn rwystredig hefyd. Tackle enfawr gan Aaron Warren. A Jay Hope sy'n ei rhoi ti lawr y cae tuag at Jack Maynard. A mae'n gic effeithiol, ond... Fel yn ei dweud, mae siŵr rhwystredigaeth sy'n gan Eiros Evans bod y gêm di mynd cyn iddi gyrraedd y gêm yma, bod na ddim byd maen nhw'n gallu gwneud yn y gyngrair. Sicr, dechrau nhw'n bant yn wych yn dyfa, gyda'r cais cynta a'r falle gorechafiaeth yn pob agwedd y gwrthdroiadau. Ond anffodus mae Casnewydd, maen nhw'n gadael Casnewydd dod nôl mewn, oherwydd falle diffyg canolbwyntio yn yr amddiffyn, a mae hwnna falle di newid y momentum ychydig. Josh Reid yn cario manne. Owen felly, O'Brien yn ceisio i rhoi ti'r holl ffordd allan i Lloyd Lewis. Mae hwn yn gyflym. Unwaith eto Lloyd Lewis. Mae'n dechrau adeiladu siow rili hun ar yr Indigo Prem eleni. Cais arall i'r asgellwr.
cais unigol, sbardinio rhywbeth mas o dim byd, rili, ynddo fe? Dyna beth mae Lloyd yn gallu gwneud. Mae fe'n chwaraewr gyda cyflymder pur, ond mae fe'n eitha grif. Ni'n gweld fan hyn, just pass dros y top, ond mae rai chi cwestiynu'r amddiffyn fanna hefyd. Just y ffaith bod neb yn dod ar draws y cae i helpu mas, neu falle'n gorredig, a wedyn diwedd y dydd, gwaith anhygoel gan Lloyd Lewis fanna. A dyna be mae Lloyd wrth i fod yn gweld. Pan mae'n gweld y chwaraewyr, sydd ddim trefn i amddiffyn Llanymddyfri fanna, mae bach mwy fel be mae di arfer efo game 7 bob ochr. Ie, yn sicr, byw oedd i frwysio na fe. Dyna beth mae Lloyd yn hoff iawn yn wneud. Ar y pryd ni, dath y pêl dros y top. Oedd y pêl ddim yn un perffaith, wrth gwrs, ond mae hwnna rai brydiau yn helpu'r chwaraewr sydd yn ymosod, achos mae fe'n achosi problemau i'r amddiffyn. Le mae fe pêl yn mynd, le mae chwaraewr yn mynd. Felly, nath e cymryd y cais yna'n wych. Ni'n gweld unwaith eto, jyst y ffordd mae fe bêl yn bwrw'r llawn lle cynta. Chwaraewr yn jyst yn sefyll yn stod i weld yma, bêl yn mynd i dod lan a wedyn mae Lloyd Lewis jyst yn gallu chwistrellu'r cyflymder yna mewn i'r symudiad anhygoel. Bale nôl ar tir y byw, ond Matt O'Brien yn penderfynu rhoi ti syth nôl allan. Taflad fydd hi i Craig Thomas. Ond yna, mae'n hawdd deud yn adlewyrchu ar yr hanner awr cynta bod hi wedi bod yn gêm wych, ond mae'n 5 cais di bod, ydi o ychydig lawr i amddiffyn gwan gan y ddau. Amddiffyn gwan ar y brydiau, ond ni wedi sôn amdano fe trwy gydol y gêm. Uchelgas o ddau hefyd, mae'r awydd gyda nhw i ware'r gêm eang yma. A mae'r gêm yn troi mewn i tipyn o chrysau yn barod. Aaron Warren oedd hwnna, mynd lawr yr asgell. John Morris yn ei daclo fo yn effeithiol. Iestyn Rhys yn cario. Johan Hughes. O'r llwybr tarwn wych gan Rodri Jones. Ond ar y ffordd yn ôl yn Eirin Owen. Yn gwneud yn dda i ddal fyny gyda'r dyn. Ond Johan Hughes yn rhoi i Harry Dole. Ydy hwn yn gallu gwneud fel nath yr asgellwr arall ar yr ochr bella. Dim y tro hwn. Ond trwy'r dynion mawr. Mae Lee Rhys ffansi mynd. Johan Hughes, dwylo sydyn. Jack Maynard, o fewn cwpl fetre i'r llinell gais. Ac yn plymio dros y llinell gais. Mae Osian Davies. Diolch yn edrych yn siŵr os mae wedi sgorio. Ti wedi sgorio, Osian, paid o poeni. Ie, dyna chi gwaith gwych gan Llanymddyfri. Just ffwyll ymynedd, mynd trwy'r dwylo. Ni'n gweld fan hyn y lle cynta. Dwylo ddiheig fan hyn gan y canol o'r Warren fi'n credu oedd e. Ni'n gweld unwaith eto ymynedd ac yr ongl a'r nerth oedd i'r blaenwr i sgori'r cais. Mae'r ongl hwnna yn mynd i achosi problemau pob tro maen nhw'n drwy mewn, achos mae'r llif y chwarae yn mynd i'r un ffordd, a wedyn mae'r mewnwr yn codi'r bêl yn mynd i'r ffordd arall, a wedyn mae'r ongl oedd i'r blaenwr yn un pwysig iawn. Jack Maynard sy'n pwyllo i gymryd i drydydd cic o'r gêm. Ac am hanner awr, da ni wedi cael 6 cais. 3-1. A'r gic yma gan Jack Maynard. I roed y sgôr yn lefel. A mae yn 21 i 21. Eiros yn mynd cuddio di mwy, mae'n licio hwnna. Ie, siwr o bod yn fwy hapus, ond mae'r gêm yn dechrau bod bach yn niben ar brydiau, bach yn agored. Mae'n bwysig bod Llanymddyfri ddim yn cael ei ddenu mewn i'r gêm a Casnewydd eisiau nhw ar e. Am wych gan John Morris sydd o'r ail ddechreuad. Mae o wedi cymryd y bêl yn rawyr yn Eirin Owen. Matt O'Brien y gic yn mynd am Lloyd Lewis, ond yn rhy eiddgar i fynd ymlaen oedd Lloyd Lewis a'r bêl just tu ôl o. Ond John Morris
yn gwneud yn wych i gasglu hi o'r ail ddechreuad. Ie, gwaith arbennig o dda gan y ddoi ysgellwr, John Morris y tro yma, ond Matt O'Brien unwaith eto, jyst yn, rhywbeth, mae mantra Matt O'Brien yw codi'r dwyster pob tro, a pan ych chi'n watch na, jyst yn edrych lan, yn gloi, gweld bod Jonathan Morris mas yna, a jyst yn rhoi'r bel lan, digon uchel i fe cystadlu am y bel, a mae fe'n gwneud gwaith anhygoel yn yr awyr i cael y bel nhw. A dyna beth yn gweld hefyd y meddwl chwimne gan Matt O'Brien yn gweld bod Llanymddyfri ddim cweit yn barod ar gyfer yr ail ddechreuad. Ac o fewn chydig eiliadau o ail ddechrau, Casnewydd sy'n mynd am y llinell gais yn Eirin Owen yn ei chanol hi yn ceisio helpu y blaenwyr. Mae'n edrych fel bod nhw'n agos, mae'r dyfarnwr yn cael cipolwg agosach. Ond na, Llanymddyfri'n llwyddo i arbed y cais. Ie, gwaith da gan blaenwyr Llanymddyfri fyna i atal y cais. Ond unwaith eto ni'n gweld jyst falle un o falle agweddu y chwarae Casnewydd sydd falle ddim wedi bod mor gryf. Y tymor yma yw'r sgarmes symudol, ond mae fe'n edrych yn eitha pwerus ac yn ddinistrol ar y foment. Mae Llanymddyfri, mae fe'n achosi problemau diri i Llanymddyfri. Mae'n mynd syth i lawr y cae, a dim dyma'r person ddech eisiau roed y bel i chwaith. Matt O'Brien, un ffordd arall ond croesi yng nghanol cae, a mae'n gigos eitha gwael, eitha diangen i roed i ffwrdd. Ie, paid, dyna, ni wedi sôn amdano hon sailwaith, bod yna uchelgais mewn pob agwedd o chwarae Casnewydd, ond mae uchelgais yn ddiwaith heb sail brydiau, mae rhaid i chi wneud y pethau syml yn iawn. Y tro ni, jyst ro'r bel un ar blaenwyr, redeg y lan, cer trwy un neu ddwy cymal, a bydd y gwagle yn dod, ond yn anffodus falle mae Matt O'Brien, rai brydiau yn oreiddgar i ware y bel pan mae fe falle mwy pwysig i'n bod yn ceidwadol. Felly, gigosb. Maen nhw'n llwyddo i gael i just tu allan i ddwy ar hugen. Casnewydd, Osian Davies yn casglu. Stewart Worrell yn rhoi ti Rodri Jones, sy'n gwneud metre yn llwyddiannus. Davies. Ydy'r chwaraewr Casnewydd yn amharu na medd y dyfarnwr. Mae Lee Rees yn dal i geisio cynyddu tempo chwarae Llanymddyfri. Mae'n gigos yn erbyn Llanymddyfri. Yn erbyn Stewart Worrell. A mae'n un rhad i roed i ffwrdd mewn ardal bygythiol iawn i Llanymddyfri. O'ch chi'n edrych lan o ddrifer y tu allan fyna, so just dim hawl i chi wneud hwnna. Felly cyfle nawr i Casnewydd clerio o ddwy ar hugen ac adeiladu i ceisio mynd mewn nôl mewn i falle hanner Llanymddyfri, ond pob tro mae Llanymddyfri yn hanner Casnewydd, maen nhw'n bygwrth. Ie, Ryw Daion fel ne, asgellwr Cymru. Dwi'n siŵr bod o yn edmygu be mae Lloyd Lewis wedi gwneud heddiw. A dwi'n siŵr sef o'n ffansio hi'n i sgorio cwbl mwy hefyd heddiw. Yn sicr, ie. Mae'n gred yn dweud i weld y boys o'r dreigiau yma yn gwylio'r y boys yn wario gêm yma. Bydd nhw yn siŵr fod yn gwybod y pwysigrwydd o'r gêm yma mynd mewn i'r gêm wythnos nesaf yn y Caerdydd. Felly, y ddau rheng flaen yn barod i fynd i frwydr arall. Mae'n fantais i Llanymddyfri. Rodri Jones yn ceisio i roi ti tu ôl i Iwan Hughes, ond yn ôl am gigo sbyw hi. Yn erbyn Casnewydd. Mae'n y pwynt sylwebu. Mae Tyrone Morris yn cerdded fyny a lawr yn ceisio cael ongl chydig well o'r sgrym yna. Ond oedd o'n edrych i weld yn rhy hapus gyda hwnna. A maen nhw'n mynd am y gornel. Penderfyniad cywir? Ie, sy'n pwynt, mae'n pwyntiau ar y foment. Mae yna brwydr yn mynd mlaen
yn y lein a hefyd y sgrymu ar y foment. Mae hon, fel ni'n gweud yn barod, yn perffaith i marfer cyn gêm y wythnos nesaf, felly mae rhaid defnyddio hwn fel cyfle i practis o popeth. Siom gweld y tafliad yn mynd yn hir, ond da ni'n gwybod be mae Casnewydd yn gallu gwneud. O mor ddwfn a hyn yn ei hanner ei hun, ond Matt O'Brien sy'n penderfynu rhoi ti lawr y cae. Jack Maynard mynd am yr up and under, ond ddim cweit mor gywir yn y beth o'n meddwl gwneud. Mae wedi llwyddo i gwneud dipyn o dir i Llanymddyfri. Ie, so'n credu oedd dyna beth oedd e'n synhwyr yn neud, ond nath y cic wneud tipyn o effaith, a mae hwn yn rhoi cyfle arall i Llanymddyfri. Dim eisiau gwneud unrhyw beth gwefreiddiol fan hyn, jyst wneud y pethau sylfaenol yn iawn. Cael y ber yn y lein. Y bel nôl gyda Craig Thomas. A llwyddiannus i Estyn Rhys, Johan Hughes, i Stuart Worrell, sy'n taro mewn i linell amddiffynol. Casnewydd yn galed, y dwyl yn dda gan Llanymddyfri, ond yn y bôn mae'r bel wedi adlamu i Iwan Davies. Ac o un ochr i'r ochr arall, Casnewydd yn llwyddo i gael pwynt bonus. Diolch yn ei llawer o wahaniaeth yn y gyngrair, ond yna ni, mae cefnogwyr Casnewydd wrth i bodd ac yn dechrau codi stêm. Iwan Davies, chwarae teg. Oedd o'n barod, oedd o ar ei draed, a nath o weld hwnna yn dod o bell. Y bas just allan o ddwylo Jack Maynard. Does neb am dal fyny gyda Iwan Davies na. Yn mynd yr holl ffordd. A just fel ne, mae'r gêm yn gallu troi yn sydyn. Casnewydd yn mynd o fewn 2 i hun, yn croesi'r llinell. Am gêm, da ni wedi gweld Matt O'Brien felly yn paratoi i gymryd y drosiad. Yn pwyllo, yn cymryd ei amser. Mae'r cloc yn goch, sgwni. Os dyma, bydd cic o la'r hanner. Ie wir, Matt O'Brien yn rhoi ti rhwng y pist. Gam hanner da ni wedi gael. Hanner difyr i ddeud y lleia. Llanymddyfri, 3 chais. Osiad Davies, Lee Rhys a Johan Hughes. Ond mae Casnewydd wedi cael 4. Lloyd Lewis gyda 2. Jack Gillard yn cael 1. A Johan Davies yn cloi'r hanner gyda chais. Casnewydd 28, Llanymddyfri 21. Ac wrth i'r chwaraewyr fynd am y twnnel, fydd y dynion yma'n neud dipyn o wahaniaeth yn yr ail hanner yr eilydd. Ond, fel ni'n deud, hanner difyr, hanner adlonol iawn. Sem llawer mwy all ni ddeud am hanner. Ie, hanner difyr dros ben. Wedodd Tyrone Morris cyn y gêm y bwriad oedd i chwarae rygbi barbaried. Mae'r amodau y ca yn ddelfrydol, a mae Casnewydd, fel chi'n gweld, wedi sicrhau y pwynt bonus cyn yr hanner. Diolch i'r cais na gan Johan Davies. 4 cais i Casnewydd, 3 chwais i Llanymddyfri. Mae boes rhyngwladol ma'n o'r Eisteddfa fel Rio Dai, Ashton Hewis, Leon Brown, a maen nhw wedi cael ei adloni, Sion Lyricop.
Ie, mae fod yn hanner wych o rygbi i ni gyd, gwybod. 7 cais, fel dweud ti, 4 i Casnewydd a 3 Llanymddyfri, ond maen nhw'n symud y bil. Mae'r pêl, cic o'r pêl, mae'r Brian wedi bod yn arbennig o dda i Casnewydd, hanner cyntaf, cic dros ca, Lloyd Lewis yn rhoi ffwt ar y gas ac mae wedi bod yn cyffroes iawn a gêm baberiad fel dweud ti. Dwi'n teimlo fel gêm lle mae'r boes yn arbrofi cwbl o bethau newydd cyn yr rownd terfynol? Ie, i raddau, i fi ar y foment, mae Casnewydd, maen nhw'n wario fel un, pob tro maen nhw'n gallu cael y bil yn y ddwylo, mae Matt O'Brien, so gwybod fel mae'n gallu gwneud, mae'n stori popeth yn dweud, mae'n chwistrellu tempo mewn i pob beth, ond oedd yn bwysig bod Llanymddyfri ddim yn cael ei denu mewn i wario'r gêm baberiad yma, achos so nhw'n wario'r gêm fel yna, maen nhw'n llawer fwy ceidwadol yn ei chwarae, mae strwythur gyda nhw, a mae'r olwyr gyda nhw, wrth gwrs, ond paid cael ei denu mewn i wario'r gêm agored fel un. Reit, wel, digon o geisiau ar yn soddi, ond ni'n mynd i fynd nôl i'r cais cynta. Cais Lee Rees, cyn bod ni'n gweld 5 munud ar y cloc, oedd cais mae rili, y gwagle, Siwan, di dod o'n unlle? Ie, o'r gwagle wedi dod, ti'n gwybod, y blaenwyr yn mynd dros y llinell ffantais, tip-in by tip-in, a wedyn, ti'n gwybod, fi credu spot o dde, Casnewydd, chwaraewyr Casnewydd wedi cwmpo, a wedi cymryd y gwagle. Ti'n gweld fan hyn, bod e'n cwmpo ar llawr, mae'n gweld y gwagle a cymeryd dim ond cwpl munudau mewn i'r gêm. Ie, a wedyn Casnewydd yn bwrw nôl gyda cais o'r sgarmes, ond tîm ni eisiau sôn am ceisiau Lloyd Lewis, 2 gais i'r ysgallol. O ie, na, ti'n beth, mae'n cymryd y cyfle am pob tro mae'n cael y bil yn ei ddwylo. Mae fe'n chwaraewr sydd yn gallu ochr gamu, curo chwaraewyr, ond mae fe hefyd yn gweithio mor galed o ddi'r bil fan ni'n gweld fan rhoi cymorth i'r canolor yn Eirin Owen fyna. A unwaith eto, ni'n gweld Matt O'Brien jyst yn ceisio gweld, gweledigaeth i gweld bod yna tir agored tu allan, ond fyna ni'n gweld y chwistrelliant o cyflymder a pŵer i mynd trwy'r tacl. Mae fe'n neud hon y gêm ar ôl gêm, a mae fe'n tipyn o chwaraewyr. A pan mae tipyn bach o frwysion ar y llawr, gyda fe, gyda tir agored, mae'n anhygoel. Ie, 6 wythnos ar yr ymylon yn dod mae wedi dod o an a fe wneud pethau edrych yn hawdd iawn, a wedyn y cyfan yn dod i ben, wel, yn yr hanner cynta na, beth bynnag gyda cais Iwan Davies. Ie, cais arbennig o dda eto, ti'n gwybod. Mae'n nhw'n symud y bil fwy i'r aslys dwylau gwych fan hyn, ond wedyn Casnewydd yn gweld y mistake nhw ac yn capitaleiddio arno fe. A dyna beth mae Casnewydd yn un arbennig o dda y hanner cyntaf. Pan mae Llanymddyfri yn neud mistake, mae Casnewydd ar y pêl a maen nhw'n creu rhywbeth o dami. Wel, fan hyn ni'n gwylio 2 dîm sydd wedi cyrraedd y 4 uchan. Ni nawr yn mynd i bwrw golwg ar y 2 dîm arall, Caerdydd a Merthyr sydd wedi bod yn chwarae pnawn yma. Tafliad yn llwyddiannus i Ferthyr, a dyma nhw'n dechrau mynd ymlaen, yn troi'r olwynion. Caerdydd ar y droedol, maen nhw'n mynd i groesi'r llinell gais, a cais cynta'r gêm i Ferthyr. Tom Haberfield gyda'r bêl allan. Ellis Thomas yn bylchu'n effeithiol iawn, mae'n gefnogaeth ar yr ysgwydd. Dewi Cross yn mynd i groesi unwaith eto i Gaerdydd. Ac ar ôl y gig hyfryd na gan Dan Fish, Caerdydd mewn ardal peryglus iawn i groesi unwaith eto'r tafliad yn effeithiol gan Evan Lloyd sy'n nghefn y sgarmes symudol. Mae'n torri ffwrdd, mae'n mynd i hun ymestyn a mae wedi croesi. Da'r cloc yn ticio ni lawr, mae angen i Ferthyr dar yn ôl. Cyn cyntaf a phosibl, mae'r bêl yn llac. Dewi Cross wedi dal hi, mae ganddo fo'r cyflymder. Does neb yn mynd i ddal â hwn. A dyma fo'n croesi am cais 18 o'r tymor. Mae'r cloc yn agos i fod yn goch. Mae Caerdydd yn edrych fel petai nhw ffansi mynd am y pwynt bonus. Morgan Allen, a dyna ni, pwynt bonus. A mae Caerdydd am orffen y tymor ar frig yr Indigo Prem. Ethan Lloyd allan, Harrison James yn ei chrymanu hi ar hyd y cae. Mae'n gweld y gwagle sy'n gan Dewi Cross ar ochr bella, y gic dros y top. Sut mae am adlamu nôl mewn i Dewi Cross ac yn casglu Evan Lloyd. Chydig yn brin o'r linell gais. Mae Freddie Barnes yno, a dyna fo fel tapyn i'r prop. Cais rhif 5. Harrison James felly, gyda gic olaf y gêm. Rhwng y pist gan y dyn ifanc. A buddigoliaeth enfawr yw hi'n y diwedd i Gaerdydd. 39 pwynt i 7.
Caerdydd yn chwalu Merthyr yn y diwedd wythnos cyn y rownd gynderfynol, a dyma sut mae'r siabl yn edrych. Cyntaf yn herio'r pedwerydd wythnos nesaf, sy'n golygu fydd Caerdydd yn croesawu Casnewydd i'r brifddinas. Yr ail yn chwarae'r trydydd, Llanymddyfri, felly fydd yn croesawu Merthyr. A mae newyddion wedi dod i law prynhawn. Mae fod Pontypool wedi ennill dyrchafiad i'r Indigo Prem flwyddyn nesaf. Dyma cadeirydd Pontypool yn sgwennu ar trydar. Rydyn ni wedi eisiau hyn ers amser maith, a byth wedi cymryd yn llygedd ori ar y nod o gyrraedd yr uwch gyngrair. Nathan Brew, maen nhw wedi bod ar sawl rediad ddigiron y bencampwriaeth. Heiddi dyrchafiad o'r diwedd? Yn gwmpas, fel dyn sydd wedi cael ei mabwysiadu fel dyn o Gwent. Mae hwn yn rhywbeth enfawr i Gwent yn gyfan gwbl. Mae'n tîm hanesyddol traddodiadol iawn, a maen nhw wedi dyfel parhau, a maen nhw heiddi pob clwd. Edrych yn debygol fydd Casnewydd yn ymuno â nhw hefyd. Ond ni'n mynd i nawr troi'n sylw at y car yn gwlad, ond mae'n rhaid i ni sôn am chwe gwlad y menywod. Fe orffennon nhw'r bencampwriaeth gyda'i buddigoliaeth ei sgôr mwyaf yn erbyn yr Eidal. Maen nhw wedi dod â lot o lywynydd i lot o ilwyr dros y mis a hanner diwetha. Sut ti'n adlewyrchu ar y gystadleuaeth? Maen nhw wedi cael pencampwriaeth arbennig o dda, wedi gwella sut o'n ni wedi wneud blwyddyn diwetha gyda ennill 3 gêm yn ennill yn erbyn yr Eidal yn y gêm ola, a gêm arbennig o dda, yn wedi gael ail hanner, sut wnaeth nhw chwarae, oedd yn posib iawn, ond ti'n gallu gweld fan'na, merched yn emosiynol, maen nhw wedi bod ar daith, ni wedi bod ar journey, ac maen nhw gwella pob blwyddyn nawr, ac maen nhw wedi nawr mynd mewn i World XV tier cyntaf, tier 1, sydd yn peth positif iawn yn Zeeland Newydd yn October, November. So, maen nhw wedi gwneud yn bennig o dda, maen nhw wedi chwarae rygbi gret trwy gydol y garfan. Mae rai fi ofyn i ti am y pac, a dyna'r man lle falle sydd wedi gwella'n mwyaf. Lot o sôn am Sisi, mae'n hawdd anghofio bod yn fel Gwenllian Pyrs di sgorio 3 chais i hun. Mae'r pac wedi bod yn arbennig o dda, enwedig y front rowers, Cecilia Tŵr-Pelotw, Kelsey Jones wedi gwneud yn arbennig o dda, wedyn Gwenllian Pyrs wedi, fel dwedais ti, sgori 3 chais fel prop yn peth wych. Ond hefyd y gwaith roedd y back rowers wedi wneud trwy cael Alex Callender yn cael chwaraewyr y gêm eto allan yn erbyn yr Eidal ac rhoi corff ar y llinell, ond wedyn sgori cais arbennig o dda, bel nôl mewn o Carys William Morris. So, mae'r blaenwyr wedi mynd trwyddo lot o gwaith trwy gydol y pencampwriaeth, ac yn wedig, mae'r llinell a'r sgrymiau wedi rhoi nhw ar trod blaen ac wedi gadael i nhw chwarae rygbi cyffroes iawn. A fi'n gwybod ti wedi bod mas yn dathlu dyn nhw wythnos yma. Maen nhw'n heiddi hynny, ond at y dynion nawr, carfan y dynion wedi cyhoeddi Nathan wythnos yma. 54 o chwaraewyr yng Ngharfan Mawr yn Gatlen. Dwi'n siŵr os oedd unrhyw un yn disgwyl y nifer na. Unrhyw siocs i ti? Dyma'r blwyddyn felly sydd i ddod o ran y gemau. A mae'n mynd i fod, mae mis Medi, dwi ddim yn bell i ffwrdd. Fydd y carfan yn cael ei lleihau cyn bod nhw'n teithio o'r Swister, ond oedd enwau falle wedi dysynu di sawl un o'r Prem yn gwirionedd? Oedd sawl un i bod yn onest, ond y ddoi oedd yn amlwg i fi, wrth gwrs oedd Joe Hawkins a Ross Moriarty, penderfyniadau nhw oedd a dwi yn, ar ôl clywed y resymau pam, dwi yn cytuno gyda'r resymau ni. Falle, gadael Wyn Jones allan, ond ni bach yn surprise gyda penderfyniad ni, a wrth gwrs Henry Thomas yn dod mewn hefyd, felly i wneud ddoi, mae fe'n garfan tipyn o size, a gwni weld pwy sydd yn lwcus i mynd i'r cwpan y byd. Mae pwysigrwydd y Prem wedi bod yn amlwg, rhywun fel Will Davies King o Gaerdydd, so mae sydd lot i clywed ei enw boes fel Teddy Williams, Kai Evans, so ddim wedi chwarae lot i'r gwylch, ond ni wedi gweld yn chwarae y lefel yma. Mae rhaid defnyddio falle y cyngor yma i ddatblygu'r cenedlaeth nesaf, a dyna beth sy'n digwydd. Maen nhw'n ware o ansawdd uchel pob wythnos, a ni'n gweld hyn o, falle y leddol maen nhw'n gallu ware hefyd, llawn dwyster ar awydd i ware'r gêm eang agored adloniant, a mae hon hyn o yn tipyn o achlysur. Ydy, ni wedi gweld 7 cais yma hyn o, ni wedi gweld digon o geisio dros y mis diwetha, felly am y tro ola eleni, dyma cais y mis. Tavis Noel gyda'r bêl yng nghefn y ryc, felly Gareth Thompson a Sam Jones, 2 yn erbyn Llanelli. Sam Jones mewn lle, nôl tu mewn i Gareth Thompson, mae gan fo'r cyflymder a mae'n mynd i groesi'r llinell gais am un arall i Ferthyr. Nash ar bêl allan i Jones yn cyfuno dda gyda Nagy. Ochr Gami yn rhyddhau Dan Edwards.
A'r bas yn fflat allan i'r asgell bella. Matthew Jenkins, ochr gamu un ffordd, a mae'n twllio'r dyn. Pasio Jack Maynard, ac yn sgorio eithlon o gais gwych. Taflydd felly i Ponty, mae'n chydig yn hir, a Kings yn casglu. Allan rwan i Dion Jones yn bylchu'n effeithiol. Digon o wagl o flaen o'n ochr gamu unwaith eto. Cefnogaeth yn wych gan Evan Jones, yn cael ei daclo, ond mae o'n tirio beth bynnag. Rhys Fawcett nôl i Joe Thomas yn y boced ac yn dadlwytho'n effeithiol mewn i Bradley Roderick. Gwsi bach ganddo fo yn ôl tu mewn i Iwan Temblitz. Mae'n gweld y gwagle, y gic yn berffaith gan Temblitz ac yn casglu'n arbennig Steph Andrews ar gyfer y dewiniaeth. A llongyfarchiadau mawr i Evan Jones o rygbi Gogledd Cymru sy'n cael y wobr o cais y mis ar gyfer mis Ebrill. Ond nôl at gêm hyn o 28 i 21 y sgôr ar yr hanner fel ti'n gweld i mynd, Siwan. Fi'n credu bydd e'n mynd i'r chwifian olaf, ond fi'n credu bydd Casnewydd yn just bipo fe, fi'n credu. O, dwi'n teimlo mai Casnewydd sy'n mantell, mai dim ond sgôr sydd ynddi, mae nhw sydd wedi camu mlaen. Ie, mae momentum i gyd gyda Casnewydd ar y foment. Maen nhw'n dangos lefel yn fwy o dyfeisgarwch gan weld Matt O'Bayer yn lliwio pethau. Mae falle amddiffyn Llanymddyfri wedi... Wel, dylse bod fwy prif, achos mae fe'n gael yn lawr ar y foment. Right, mae'n bryd i chi rhythro nôl i'r pwynt sylwebu. Mae'n diffyn o 2. The English language commentary is available with Siwan Lily Crap and Phil Steele, ond mae'n Nathan Brew. Ar fi mynd nôl i ail ymuno a Griff McKee. Diolch Lauren ni. Hanner cynta diddorol iawn i'r ddau dîm, dwi'n siŵr. Bydd y tîm rheoli'n cael gair reit gry gyda y ddau dîm am yr amddiffyn. Ac yn syth, hyd yn oed jyst yn edrych tu allan fan hyn, dwi'n gweld bod yna newid wedi digwydd yn barod i Llanymddyfri. Mae Samson Lee wedi mynd ffwrdd o'r maes. A Llyr Green yn gwisgo'r rhif 18 sydd ar yr ochr agos yma. Chwarae teg, mae di roi shift i mewn, mae di bod yn 421 ddiwrnodau rhwng i gêm dwytha a'r gêm yma. Felly 40 munud yn ddigon i Samson. A chyfle i Llanymddyfri i geisio cael y bêl yma i lawr y cae. 7 pwynt ar ei hôl hi ar hyn o bryd. Ond os mae'r ail hanner am fod unrhyw beth tebyg i'r hanner cynta, mae'n ddigon o amser yn nhw cael digon o geisiau iddyn nôl. O, chwarae teg, mae un o'r cefnogwyr di ceisio dal y bêl, ond y beint sydd wedi mynd i bob man. Dreian ohono fo. Ie, mae'r peint di mynd 5 pint, allan 6 pint lawr y draen. Be well ar nos Sadwrn. Peint a rygbi. A Casnewydd, y tîm cartre sy'n dal i ddod mlaen, Lloyd Lewis yn torri nôl mewn ar ei hun. Ond Craig Thomas yna yn ceisio i gadw o fyny. Ond yn y bôn, Matt O'Brien sy'n ei chael. O, mae Iwan Hughes di rhwngipio, ond y dacl yn dda gan Ben Roach am ddadlwythiad. Mae Ben Roach yn dal i geisio dod nôl i atal Harry Dole. Ond gwaith da gan Llanymddyfri. O, tacl dda gan Dan Souter. A mae'n gic os bynerbyn Llanymddyfri. Dros y bêl, Jay Foster Smith. A dydy o mofn rhoi di ben lle mae'n brifo. A gwaith da yn amddiffyn unwaith eto i'r tîm cartre. A mae'r cefnogwyr cartre yn dechrau mwynhau yr hyn sy'n mynd ymlaen. Mae'r gic yn hir gan Matt O'Brien, ond mae Iwan Hughes wedi llwyddo i gael llaw ar y bêl. A mae'n mynd i fod yn sgrym 5 metr allan i Casnewydd. A falle fod hynna mynd i chwarae mewn i'w dwylo nhw yn enwedig gyda rhywun mor fawr a Samson Lee wedi mynd ffwrdd o'r cae. Sgrym cynta, Llyr Green. A mae'n sgrym fawr, 5 metr allan.
Mae Shea Hope yn pwyllo yn paratoi. Mae'r sgrym yn dda gan Llanymddyfri. Maen nhw wedi chwalu hi. Mae Ben Roach yn trio i chasglu hi. Ond gosod eto ydy'r penderfyniad gan y dyfarnwr. Mae Ben Roach yn licio be mae'n weld o'i flaen o. Dechrau paratoi fynd eto. A 5 metr allan. Gyda sgrym o'r gadarn. A un Casnewydd. Mae'r olwyr yn barod amdani. Mae'n edrych yn siomedig ar y fainc. Yn gweld y sgrym fawr hon. Wel, so ddim angen Samson ar y cae ar gyfer hwnna. Kick goes yn erbyn Casnewydd a mae'r dyfarnwr am gael sgwrs gyda Matt O'Brien. Nid y peth oedd ei roi ffwrdd yn ddwy'r hugen y gwrthwynebwyr, ond sgrym cryf nerthol gan Llanymddyfri yn testo Casnewydd. A mae hynny'n dangos y dyfnder sydd gan Llanymddyfri hefyd. Maen nhw newydd dynnu chwaraewr sydd wedi cael 45 cap i Gymru ffwrdd o'r cae. Maen nhw'n dod â prop ymlaen sy'n ennill kick goes. Profiad. Ond maen nhw'n pac o blaenwyr nerthol ddinistrol iawn. Ben Roach yn darllen yn dda. Bale bellach allan. Taylor, Matt O'Brien, Owen. Roi ti'n fflat. Teg at yr ochr bella, Iwan Davies yn trio i stapio i drwad. Ddim yn llwyddiannus tro ne, ond maen nhw'n dal i ddod. Jack Gillard y tro yma. Matt O'Brien nôl. Shea Foster-Smith sy'n gweld gwagles i gan Ben Roach. Ond Iwan Hughes yna i gyfarfod o. Lee Rees yn ceisio dod ffwrdd o'r marc yn sydyn. Yn trio roi chydig o bwysau ar Matt O'Brien, ond diolch yn teimlo pwysau, mae'n barod i gymryd unrhyw hit. Mae fe'n eitha mercurial yn dweud pan mae'r Bale yn ei ddwylo. Mae fe'n cymryd ei amser, digonedd o amser gyda fe, mae fe'n teimlo. Ond dyna falle y ffordd mae Llanymddyfri yn gallu atal y llif mewn ffordd yw ceisio bod mewn gwyneb Matt O'Brien pob tro mae'r Bale gyda fe yn ei ddwylo. Ni'n gweld fan hyn, wrth gwrs, nath e ddim falle ryddhau cyn mynd amdano'r Bale a nath e ennill y Bale nôl yn anghyfreithlon. Felly cyfle i Casnewydd. Maen nhw'n mynd am y pist. Mae'r tro cynta tamar yma, fi'n credu. Ond na, mae fe'n rhywbeth maen nhw'n moyn ennill y gêm yma, so mae hwnna'n jyst yn dangos y pwysigrwydd o cael y fuddugoliaeth hefyd. Mynd am 3 phwynt di'r penderfyniad tro yma, felly gan Matt O'Brien. Falle fydd y dorf yn siomedig gyda'r penderfyniad. Ond o'n meddwl fydd Tyrone Morris yn reit bles i weld y capten yn cadw i ben. Yn cymryd i amser ac yn dangos i brofiad i ychwanegu 3 pwynt. Casnewydd 31, Llanymddyfri 21. Dyna beth chi eisiau edrych mlaen i'r gêm wythnos nesaf. Mae fe'n holl bwysig bod chi'n codi lan yr arferiadau buddigol, a mae honna yn peth pwysig. Felly pob tro chi yn falle jyst tu allan ddwy'r hugen Llanymddyfri, bod chi'n dod i ffwrdd gyda pwyntiau. Dyna falle yw'r y geiriau yma Tyrone Morris di roi i'r tîm ar y hanner. Dan Souter mynd i ffwrdd o'r cae. Luke Endel sy'n dod ymlaen. Digon o gyfle fan hyn felly i'r prop i ffwrdd o'r fainc i wneud i farc cyn y gêm fawr wythnos nesaf ym Mharc yr Arfau yn erbyn Caerdydd. Llanymddyfri wedi ail gasglu'r Bale. Lee Rees yn ceisio bylchu. Ben Roach yn edrych fel petai fraich o bosib yn uchel, ond y dyfarnwr yn hapus. Osian Davies yn ochr gamu nôl i mewn. Casnewydd yn cystadlu yn ardal y gwrthdaro eto. Llyr Green. So mae Jamie Hughes. Mae amddiffyn Casnewydd.
i weld yn gadarn ac yn drefnus y tro yma. Bale eto, Sian Davies yn cario. Jack Maynard yn mynd am yr ochr bellian, ceisio dod nôl ar ei hun. Aaron Warren, a maen nhw'n dal i ddod. Warren eto. A metr wrth metr. Mae Llanymddyfri'n dechrau mynd yn agosach i'r llunau gais. Rhys yn gofyn amdani. O, mae wedi cael ei ddwyn gan Casnewydd. A maen nhw'n rhoi ti lawr y cae. A mae ras ymlaen yn fan hyn. John Morris yn cwrso. Ond Aaron Warren sy wedi chael ei. A'r dacl yn dda gan Casnewydd. Lee Rhys cymryd ei amser. Griff Evans. Ond cicos byw hi. Yn erbyn Casnewydd. Gwaith dda yn y lle cynta gan un o chwaraewyr Casnewydd yn rhoi ycheniad o ryddhad i Casnewydd, ond bwysig bod pan nhw yn hanner Llanymddyfri, bod nhw ddim yn rhoi ffwrdd y cicio cosb yma. Mae disgybliaeth mor bwysig, achos nawr maen nhw'n nôl just tu allan, i ddwy'r hugain eu hunan yn amddiffyn, felly bwysig bod nhw'n cadw disgybliaeth pob tro maen nhw tu allan yn wedig, tu allan eu hanner eu hunan. Digon o bêl-droed i ddod ar S4C yn yr wythnos nesaf. Digon i chwarae am a mynd am Cyngres Ewrop. Y mae'r tîmau sydd dal i fynd yn y gyngrair yna. Llanymddyfri newydd groesi'r dwy ar hugain, ond wedi cholli hi. Matt O'Brien yn gweld y gwagle dros ben Jack Maynard. Mae'n adlamu yn braf i Casnewydd i gwrso. Mae Jack Maynard yn rhoi ti allan. Dyna chi cic yn dyfe o Matt O'Brien. Mae fe'n dangos ei ddoniau hyn o. Mae'n gallu redeg gyda'r bêl, ond fan hyn, just tipyn o cic nerthol lawr y ca yn mynd bron ar bwysau lein Llanymddyfri. Wel, o honna'n bas goeglyd gan J-Hope yn ei ffwnio i allan. A'r bas yn fflat gan Lloyd Lewis i John Morris. Mae hwn yn gyflym hefyd, cofiwch. Ond y dacl gan Jack Maynard. A mae'r ddau dîm yn mwynhau chwarae rygbi yno yn Eirin Owen. O, trai da gan yr ail reng. Craig Hood yn cario'r bêl fel pêl fasged am foment. O, Matt O'Brien. Wel, mae'n mwynhau yndi. Y dorf wrth i bodd gyda rygbi champagne da ni'n gweld yma. Hen yma yn Rodney Parade. Dyma meddwl fydd Llanymddyfri'n mwynhau faint mae Casnewydd yn dangos ei hun. Yn mynd y sydyn, Lee Rhys wedi gweld y gwagle. Ar dyfarn hapus gyda Casnewydd yn ildio 10. A nhw'n mynd am yr ochr bella. Mae yna ddyn yn ychwanegol, Jack Maynard, yn mynd nôl ar y tu mewn i ffwrdd o'r asgell. Mae Llanymddyfri'n dal i ddod, Llyr Green. Lee Rhys i mewn i Stewart Worrell. Jamie Hughes mewn, bellach i'r asgellwr sydd wedi dod i ffwr o'r asgell. Aaron Warren, Rodri Jones, ydy'r bêl wedi mynd ymlaen. Na. Casnewydd wedi dwyn hi. Ac yr ail reng yn mynd am spiral bach i lawr y cae. Wel, dydy ddim beth yn ei fel arfer yn gweld yn yr Indigo Prem bobl yn dangos y sgiliau sydd ganddyn nhw'n y locio fel hyn. Falle jyst roi'r Matt O'Brien tro nesaf. Sian Davies ar y llwybr tarw dros y bêl unwaith eto. Craig Hood wedi dwyno unwaith yn rhagor. Mae Ben Roach yn rhoi di Matt O'Brien. Ioan Davies yn rhoi di dros Ben Harry Dole. Mae'r bêl yn edrych fel bod hi am mynd dros y linell gais ac yn cael ei thurio y mae gan Harry Dole.
Ie, gwaith gwych unwaith eto gan yr olwyr a'r blaenwyr yn cyfuno'n wych i ryddhau wedyn ni Ioan Davies ar y tu allan, jyst yn rhoi cic falle bach rhy bell, ond ni'n gallu gweld bach o blinder yn dod mewn i coesau o'r ai'r chwaraewyr jyst yn edrych ar y car ar y foment, a dyma cyfle falle i rhoi o'r eilyddion i dod arno'r car i gweld beth yn gwmwys gallen nhw wneud. Cwpl o newidiadau felly i Casnewydd y rheng flaen. Dod ymlaen, Thomas Davies, Henry Palmer. Ac yn mynd yn hir mae Johan Hughes at Lloyd Lewis. Johan Davies. Digon amser i feddwl be mae'n mynd i wneud. Yn penderfynu mynd am ddau. Y foes mwyaf Llanymddyfri. Matt O'Brien yn gwneud yn dda i ddenu'r dyn i mewn. A mae'n afantais. Dwylo da gan yr eilydd yn y rheng flaen a kick gosb yn erbyn Llanymddyfri. Sgwn i beneith Matt O'Brien o fan hyn. Ie, siwr o fod. Mae bach o blinder yn dod mewn. Os mae hon mewn o fewn coverage fe, bydd e siwr o fod yn mynd amdano fe, jyst i roi bach o... Ie, dyna fe. Jyst i roi bach o amser nôl i'r chwaraewyr dal i anadl. O'n i'n gweld jyst y wahanol patrwm maen nhw'n gallu war. Mae'r ffordd mae'r blaenwyr a'r olwyr yn cyfuno. Maen nhw'n cyfuno'n reddfol i fyd. Mae fe jyst yn edrych yn pert yn dywe ar y car pan mae'r pasau yn mynd i ddwylo. Oedd y dorf yn ysu Matt O'Brien fynd am y pist. Ac yn pwyllo y ma'r dyn ei hun i fynd amdani eto. Gymaint o brofiad. Yn chwarae i Casnewydd. Yn edrych yn gywir, ond yn taro y postyn ac yn dod yn ôl. A mae Llanymddyfri yn penderfynu cadw i'n fyw. Ceisio mynd ar rownd y tu allan. Y chwarae teg yn llwyddo'n dda Adam Warren. A Lee Rees yn pwyllo. Mae eisiau mwy o gefnogaeth. Bron iawn i Craig Hood. Cael ei ddwylo a'i freichio ar honne. Ie, Llanymddyfri yn dangos bach o uchelgais fyna i ceisio rhedeg y mas yn lle y cic o dan y pist, wrth gwrs. Adam Warren dangos ei brofiad ac yn gwneud gwaith da. Ond y ffodus mae yna cyfle nawr, wrth gwrs, i Casnewydd. Mynd i ffwrdd o'r maes mae Iestyn Rees. Lloyd Pikes yn dod ymlaen. Fel arfer yn dechrau i'r porthmyn. Ond gyda chwaraewr fel Iestyn Rees yn dod mewn i'r ffai. Mae'n anodd peidio roi'r cyfle i rywun fel Rees. Dod nôl am yr ochr agos yma yn Eirin Owen. Ochr gamu dwywaith. Mell yn cymryd 5 chwaraewr. Casnewydd ymlaen cyn yn y bôn yn cael ei lorio. Che Hope. Mae'r bas yn fflat. O'Brien i mewn i Che. Di hwnna'n dabgol yn yr awyr. Mae'n fantais. A mae'r dyfarnwr wedi dod â hi i stop. Ie, mae'n eich cyd-ymdeimlad ychydig gyda Aaron Warren, fi'n credu, oedd e dath mewn. Pan oedd e falle yn mynd am y dacl, oedd e ar y llawr a wedyn nath e neidio mewn i'r dacl. Felly, ond yn anffodus, mae'n cyfarwyddyd yn gweud bod os mae'r chwaraewr yn yr awyr, chi'n ffili twtio fe. Ie, dim ond cic gosb fydd hi yn erbyn Llanymddyfri. Lwcus, mae'n rhaid deud i Aaron Warren, ond fel o ti'n deud, yn neidio mewn i'r dacl. A dyma hi eto. Ie, ni'n just yn gweld, oedd y pas falle yn un wan yn rhoi bach o pwysau yna Jonathan Morris, a oedd e'n eitha synhwyrol yn gwybod os bydd e yn
neidio yn yr awyr, bydd dim hawl i'r chwarae roi tacl i mewn, ond yn ffodus oedd wedi ymroi yn barod. Dyma Casnewydd yn dod eto, yr eilydd yn gwthio am y linell gais. Jay Hope yn cymryd i amser. Mewn, Thomas Davies. Ond yn dod allan am yr olwyr, mae'r bêl yn llac. Mae Harry Dole yn mynd i gicio'i. Ddim yn llwyddo, ond Rodri Jones yn ei chasglu hi. Stewart Worrell yn gwneud swydd Lee Rees dros dy fo. Am un cymal. A'n dadlwyth yn ddau, Harry Dole reite. Mae'n ewaglau hwn. Mae'r gic yn dda gan Harry Dole. Lee Rees sy'n dilyn y bêl. Y gic gan fo, mae'n ras rhwng fo. A Morris, pwysig cyrraedd gynta. Lee Rees. A mi ail o'r gêm. Mae Llanymddyfri nôl yn y gêm yma. Wel, ni wedi gweld ddwy waith yn y gêm yma pa fath o cyflymder sydd gyda Lee Rees y fewnwr. Yn anffodus fan'na Jonathan Morris yn ffili dal. Ni'n gweld fe'n gwaith synhwyrol gan yr ysgellwr yn gweld bod yna tir agored tu ôl, a wedyn yn gwybod yn gwmwys pa mor gloi mae Lee Rees. Mae fe fyna yn dangos cyflymder pur. Yr ysgellwr yn ffili aros gyda fe. Ni'n gweld fan hyn, fel mewnwr yn erbyn ysgellwr. Mae hwnna'n rhywbeth i sôn amdano. Fel chwaraewr pêl-droed yn gwybod i gael ei gorff rhwng yr amddiffynwr a'r bêl. Ond be nath greu'r lle hefyd oedd amseru Harry Dole yn aros i ddennu'r amddiffynwr i mewn, a wedyn yn rhoi y gic. Dwi'n siŵr os ath i drwy goeser amddiffyn hefyd. Nutmegs, o fe? Ie. Na, ti'n iawn, falle bach o aeddfedroedd fyna, a phwyll, jyst i wneud yn siŵr bod yr amddiffyn yn dod ato fe, cyn i fe wneud y nutmeg trwy'r coesau'r ysgellwr. Ni'n gweld fan hyn, ydw e'n mynd trwy... Na, mynd trwy... Dim yn agos. Dim yn agos, na. Rhwng y ddwy chwaraewyr, ond jyst ffordd oedd e gallu reoli'r pêl na, a wedyn y cyflymder hefyd, tipyn o cais. Mon 3 phwynt sydd yn y gêm yma bellach. Mae yna eilydd arall ar fi'n dod ymlaen i Casnewydd. A dyma fo, Rhys Jenkins, dod ymlaen i'r cae. Okay, hold on, time is off. Eilydd i Casnewydd, 20, Rhys Jenkins. Kyle Taylor sy'n mynd i ffwrdd. A cyfle i gael chydig o hoi, mae di bod bob man yn rhoi ti un rownd y cae ne, yn heiddiannol yn cael hoi fach. A Lee Rees sy'n newis sgorio'r cais efo'r droed chwyth ne, ddim cweit mor gelfydd a'n Matt O'Brien. Everybody who was parked in the grounds of Rodney Parade this season, there will be a 10-minute delay for cars leaving after the match. A maen nhw wedi gwneud yn dda i ddwy'n i nôl. Llanymddyfri, drwy'r capten Jack Jones. A mae Johan Hughes yn gweld y gwagle yn rhoi ti syth lawr ganol y cae yng nghanol 22 Casnewydd. Johan Davies di penderfynu rhoi ti allan. Gwaith da gan Johan Hughes yn gweld y gwagle. A mae di ennill o leia 30 metr yma ne. Ie, gwaith da fyna, jyst yn rhoi bach o ryddhad o ddi Casnewydd. Johan Davies i dangos dyma yma bod tipyn o donio gyda fe, yn gallu rhedeg gyda'r bêl yn ei ddwylo, ond mae tipyn o cic gyda fe fyd. Ie, felly Casnewydd 31, Llanymddyfri 28. Eiros Evans yn ysu i'w dim o gael cais bach arall. O, braich enfawr gan Griff Evans yma ne, yn llwyddo i gadw'r bêl yn meddiant Llanymddyfri. Yn ceisio cynyddu'r tempo. Mae Llanymddyfri yn edrych fel Lloyd Pike sy'n cael ei ddal ar y llawr. Mae'r bêl bellach gyda Johan Hughes. O, yn oedi dwywedd.
Ac just fel yna, mae'n dangos y sgil ac y weledigaeth sydd gan maswyr yn y gyngrair hwn. Carion dda, unwaith eto. Craig Thomas. Y dyfarnwr yn galw croes i fan'na. Ie, Llanymddyfri falle ddim mor trefnus yn ymosod, yn gorgymlethu pethau fan hyn. Diffyg cyfathrebu rhwng yr ail reng fan'na. Rhoi'r cyfle nôl i Casnewydd. Felly, sgrym fydd hi i Casnewydd o fewn i hanner ei hun. A digon o amser i fynd yn y gêm yma, hanner awr dal i ddod. Ddim gymaint o champagne rygbi yn yr ail hanner, ddim gymaint o geisiau, ond wedi dweud hynny, mae'r ddau dîm wedi bod dal yn mynd ben a mae wedi bod yn dipyn mwy tyn yr ail hanner. Ydy, mae Ricky Guest yn dod ar y car nawr, so fydd o'n agor y gêm lan yn siŵr o fod. Dydy anna yna fod, ond mae fo llawer o gemau fynd, mae rhaid ni glodfori y 95 ymddangosiad mae'n ei gael, ond... Ie, yn dod syth mlaen i'r cae. Ond nhw ddim eisiau dod efo mlaen cyn y sgrym sydd yn ddiddorol. A mae sgrym Llanymddyfri wedi gwneud yn dda i ddal Casnewydd fan hyn. Jay Hope gyda'r droed dde i roi ti tu ôl am ddiffyn Llanymddyfri. Mae Jack Maynard yn gwneud yn dda i gadw'r bêl ar dir y byw. Harry Dole yn casglu. A bron iawn i Casnewydd i lwyddo i roi y bêl neu allan. Ond Lee Rees sy'n gweld Matt O'Brien tu ôl i linell amddiffynol, a mae wedi roi di allan. Ddim isio i chadw hi ar y maes, a dyma ni felly. A mae yna 5 newid i dîm Llanymddyfri. Ricky Guest yn dod mlaen i'r cae. Daf Land yn dod mlaen. Dino Dylyfalu yn dod mlaen. Digon o gymeriadau. Ac yn sicr mae rhain yn mynd i fod isio gwneud i marc yn meddwl am y gêm wythnos nesaf. Nid just y gêm yma isio wneud y mwy o'r cyfle. O, yn sicr. Mae'n holl bwysig yn edrych mlaen i'r gêm wythnos nesaf bod y chwaraewyr sydd ar y fainc yn dod a cael cyfle ar y car. Jyst i wneud eisiau bod yn mynd trwy'r falle yr egwyddor yn chwarae. Mae Llanymddyfri eisiau ware. Felly mae hon yn rhoi cyfle wirioneddol i nhw, neu'n yn siŵr bod yn gwybod yn gwmwys beth o rhaid nhw'n wneud. Matt O'Brien yn bylchu. Gwagla fan hyn i Jay Foster Smith. Cael ei dynnu lawr gan Jack Maynard. Matt O'Brien yn safle'r mewnwr yn gwneud yn dda. Mae Casnewydd yn dal i ddod. O'Brien i fewn i Roach. Mae Hope dal yn ei chanol hi. O'Brien y bêl yn fflat i mewn i Ferrier. Nôl tro yma. Davies yn cario. O, llwybr tarw y lein yn dda gan Yendl. Mae Llanymddyfri yn dal i ddal Casnewydd yn ôl. Hope, y bas yn fflat. O, di hon yn mynd i aros yn fyw. Mae Daf Land wedi chasglu hi. Ond mae amddiffyn Casnewydd yn dod yn ôl. Mae Lloyd Lewis yn edrych yn hamddenol yn ôl i. A mae Daf Land arno fo yn sydyn. A mae Llanymddyfri ar hyd y bêl yma i gyd. A mae Jay Hope jyst eisiau rhoi ti allan. Wel, ie, bach yn hamddenol yn mynd nôl y ddoi chwaraewyr Casnewydd. Falle nid hamddeol oedd e, falle blinder yn edrych ar y car y foment. Ond ie, ni'n gweld gweledigaeth i gweld bod yna tir tu ôl i Lloyd Lewis. Bach yn hamddenol ac falle ddim yn sylweddoli bod bach o pwysau yn dod arno fe. Rhoi bach fwy o pwysau arno o'i tîm a wedyn, ie, y mewnwr yn gwneud y peth yn hwylor a rhoi pêl allan. Guest yn taflu mewn i Griff Evans. Rodri Jones yn ceisio newid ongl yr ymosod. Dy'r dorf ddim yn hapus gyda Rodri Jones, ond yn dal i ddod Osian Davies.
A mae'n agosach ac yn agosach. Mae Llanymddyfri mynd. Dyle Fali, y tro yna. Mae Dafland dal yn llawn egni y rhediad na gath o. Rhyw funud yn ôl, y bêl yn mynd lawr ochr bella ac yn croesi'r linell gais ar yn Warren. Ond mae'r dyfarnwr am gael cipolwg ar hwn, dwi'n meddwl. Ie, mae fe'n edrych fel cais bod ni'n dilys i mi, ond bydd rhaid i'w edrych ar y sgrin jyst i weld os oedd trad chwyth wedi toucha'r yslys ar y ffordd trwy ddod i sgwrdd cais. Gweld Iwan Davies dod mewn am y dacl, ond na, mae fe'n edrych yn... Mae'n edrych fel bethau bod e'n dal coes fel lan. Have you got anything touchside? Bydd eisiau ongl holl wahanol fi chydi. Wel, y penderfyniad gwreiddiol ar y cae oedd cais, felly sgwn i os yw'r dyfarnwr TMO yn gallu helpu. Hon yw'r ongl, dwi'n meddwl. Mae'r bêl yn mynd... O, mae'n agos. Can you go up one more? Come back a little bit. A little bit back. Chwaraewyr Llanymddyfri i weld y meddwl boi'n gais. Gwaith brefreiddiol gan Iwan Davies i ceisio mynd ar draws y car ac i ceisio mynd ar dros y llinell yslys, ond... Na, mae hwnna'n edrych i bod cais i fi. Mae yn gais i Llanymddyfri ac mae rhaid deud gorffen yn arbennig yn y gornel ar yn Warren. Mae'n gwneud yn dda i ymestyn ac i gyrraedd y linell gais gyda'r pwys yn dod gan amddiffyn Casnewydd. O, sicr, ie, mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais i bod yn deg, a fed lawr yn isel, yn pwerus, ac wneud pethau'n anodd i Iwan Davies i roi'r tacl i fewn, ond mae rhaid rhoi canmoliaeth i Iwan Davies hefyd am yr effort. Felly'n pwyllo Jack Maynard ar gyfer y gic yma. Mae'n edrych yn hir, ond dydy ddim cweit rhwng y pist y tro yma. Mae gan Lauren gwmni ar ochr y cae, a Neirin Owen sy'n gyda Lauren. Diolch, Rwyf. Mae tymor o dreigiau wedi dod i ben yn Neirin, ond dyw dymor di ddim wedi. Ar ôl cael sawl ymddangosiad o'r fanc i'r rhanbarth, sut mae'n tymlo i gael be? 60-70 munud i Casnewydd, Prem? Ie, mae'n dechrau cyntaf fi mewn blwyddyn a hanner, felly fi dod off y fencon, cwbl o anafiadau, felly fi'n diolchgar i Casnewydd sydd wedi gael i fi chwarae heno. Mae jyst yn munud i chwarae a trio ennill y gêm nawr. A ti wedi chwarae rhan allweddol. Dergraffiadau di o'r gêm, a dden tymlo oedd momentum gyda chi ar ddiwedd yr hanner cyntaf na? Ie, mae ddau tîm eisiau chwarae a cymryd cyfleoedd. Ni wedi colli 2 cyfle fyna yn y 2 hugain, ond a wedyn mae Llanymddyfri wedi cymryd eu cyfleo, felly mae un sgwr mewn y nawr, felly gobeithio ni gallu troi'r momentum a cael some pwyntiau ar y bord. A Neirin, diolch am amser. Ie, braf gweld chwaraewyr o'r rhanbarth yn cael cyfle i ddangos i talent yn yr Indigo Prem, a wedi creu argraff go fawr heno yma. A Neirin Owen yn heiddiannol yn cael hoi fach, ond y Casnewydd yn dod nôl, bêl wedi mynd ymlaen. Mae Llanymddyfri gyda meddiant o'r bêl ac yn penderfynu rhoi ti lawr y cae. Christian Jones, mae Lloyd Lewis yn trio cadw i fyw. O, mae wedi gwneud chydig o smonach o hwnna. O, mae hwnna'n gas. A mae'n edrych fel bod rhywun wedi brifo fan hyn. Ond bron iddo fo'n wneud efflon o gamgymeriad mawr yn fan hyn. Rhoed y bêl unwaith eto i Dafland. Mae'r dyfarnwr am edrych
Ar hon, dwi'n meddwl, mae'n gwneud emosiwn ar gyfer y TMO. Mae'r dyfarnwr edrych fel bod o am gael cipolwg bach arall ar y sgrin y tro yma. Ond mae Lloyd Lewis dal I weld mewn poen. A mae'n braf gweld bod yn ôl ar ei draed. Mae'n debyg dyna fydd diwedd I noson o. Ond dyma fo'n mynd lawr. Pwy sy'n dod mewn? Lloyd Pike. Yeah, he's come in. For me, it's always an illegal act. Yep. Yeah, dim byd angyfreithiol. Yn dath mewn yr un pryd. Framework here, yeah. Just yr ongl o yellow card. dath Lloyd Lewis I fewn oedd yn bach yn anffodus fanna. Can you just get the number? He's coming. He's never going to get that ball. And his knee's got into the back of 14 yellow, yeah. Yeah, he's never competed for the ball, number 19. He just slid in. Wel, mae'r dyfarnwr reckless, yeah. Glywed yn deud, ond ddim gobaith gan Lloyd Pike I gael y bêl yna. 19. Felly, mae'n gofyn 19. I Lloyd Pike fynd ato fo. A mae'n mynd i'r boced. Cerdyn Melin. Slid in, you're never going to get the ball off. Off you go, please. Be ti'n feddwl hwnna, Nathan? Na, I fi, fi'n angen tîn oedd y ddoi di llithro I fewn I cael gafel yn o'r bêl. Just falle ar amseru oedd y peth a falle yr ongl y dath y mewn. So i'n credu, kick off falle, ond nid Cerdyn Melin. Mae'r bêl dal yn fyw fan hyn. Gan Llanymddyfri, ond yn cael ei roed allan ar ei ben gan Christian Jones ar ôl gwaith peled Rodri Wall I gadw I yn fyw yn fanne. Ond mae'n ddigon chwaraeon dal I ddod gyda'r Giro d'Italia. Uchafbwyntiau ar y teledu hyn yma ac yna cymal 2 yn fyw fory am hanner awr wedi 11. Y ddau chwaraewr ar ben I gilydd ar y llawr yma bron i'r ddau nhw. Fynd am ei gilydd ond Casnewydd angen cadw ei pen fan hyn ac mae'n gyfle. Mae mewn I Iwan Davies ufflon o dacl da. Ond maen nhw dal I fynd am yr ochr bella. Pwyllio sydd angen I Casnewydd. Matt O'Brien yn y boced. Mae'n wagle ar yr ochr bella. Iwan Davies. Torri nôl tu mewn. Harry Dole sydd yn neud aclo. Chydig yn brin o'r linell gais. Tacl wych unwaith yn rhagor gan Llanymddyfri. Ond dim ond metr sydd yn ddi. Jones a Dyla Valley yn gweithio gyda'i gilydd. Geisio dal Casnewydd allan yn fan hyn. Y dorf yn dechrau gweiddi Casnewydd. Cais cost yw hi. Mae'r fain wrth I bod a mae'n Cerdyn Melin hefyd I Aaron Warren. Dau Cerdyn Melin a wedi ildio cais cos. Mae pethau wedi mynd yn reit sur I Llanymddyfri o fewn 2 funud. Ni'n gweld just chwarae digyfaddawd oedd I Casnewydd yn mynd trwy cymal ar ôl cymal gyda'i blaenwyr. A wedyn just, nath ddim unrhyw attempt I ceisio ddal y bêl na. Ac yn ceisio adael y cais I bod yn deg iddo fe, ond anffodus. Mae'n angyfreithlon. A mae Llanymddyfri lawr 13-10 a mae hon yn mynd mae fy'n edrych fel bod tai bod nhw'n talcyn caled yn mynd mewn i'r 10 funud ola. Llanymddyfri yn cael y bêl nôl yn byw a John Morris yn y chasglu hi.
Casnewydd nôl ar y blaen. 38 pwynt i 33. Llanymddyfri. 2 Gerdyn Melyn. Yn ôl yn y boced. Matt O'Brien yn rhoi ti i lawr ganol y cae. Christian Jones yna. Yr eilydd. A mae o'n mynd yn hir. O, yn adlamu chwythig i John Morris. A Matt O'Brien. Nôl gyda hi, mae'n mynd lawr. Y canol eto, yr union running kick. Mae Harry Dole yno. Yn pwyllo. Trio wneud fel nath Matt O'Brien, ond yn ara deg mae Casnewydd yn ennill tiriogaeth. John Morris yn lobio i dros llinell amddiffyn. Llanymddyfri. Mae hwn yn dasganodd. A fan hyn, dadlwythiad da i Rodri Jones, ond yn rhedeg mewn i drwbl. Mae yna ddyn yn ychwanegol fan hyn sy'n rhyfeddol deud y gwir gyda Llanymddyfri. Lawr i 13. Ond amddiffyn Casnewydd yn neud yn dda. Ond mae ganddyn nhw'r dynion ychwanegol. Felly mae'n waith caled i Llanymddyfri fan hyn. Guest yn neud yn dda i'w dal hi. Griff Evans yn ceisio bylchu, ond Casnewydd ar hwnne. Mae'r bêl wedi mynd ymlaen i ffwrdd o law Casnewydd, ond fel dwi'n deall, hwn di'r mwyaf o bwyntiau. Mae Llanymddyfri di ildio drwy gydol y tymor. Be ti'n neud yna, Nathan? Ie, bydd Eiros Evans a Nick Cyd yn eitha siomedig gyda y ffaith bod yr amddiffyn falle heb di mynd y ffordd o'n nhw'n gobeithio dechreuo. O'n nhw'n dda, o'n nhw'n digon trefnus, o'n nhw'n digon ymosodol yn dod o ddi'r lein. Yn anffodus i un neu ddoi camgymeriad yn yr amddiffyn, diffyg canolbwyntio falle yn gadael Casnewydd trwy'r gwagle yn gadael nhw lawr. Ie, wir, felly, rowndiau cynderfynol yr Indigo Prem, disil nesa am 5 o'r gloch, ac yna y rownd derfynol ar yr unfed ar hugen o fis Mai, cyfan yn fyw ar S4C. Nathan, os ni'n gorfod gofyn i ti rwan, pwy ti'n meddwl sy'n mynd i ennill y ffeinal o'r 4 sy'n y 4 ucha, pwy fysa ti'n mynd am? Cwestiwn da. Ar ôl gwylio'r gêm nath Caerdydd wara pythefnos yn ôl yn erbyn Casnewydd, i fi maen nhw falle yn rhy gryf. Jyst y ffordd mae gyda nhw'r blaenwyr sydd yn gwneud y pethau syml yn iawn, ond hefyd y ffaith bod gyda nhw bygythiad y tu ôl hefyd. Mae'r full package gyda nhw. A siwr o fod bydden nhw falle ar ôl y perfformiad heddi hefyd yn llawn hyder mynd mewn i'r gymau sydd i dod. Ie, felly dyma fel mae'n sefyll gyda'r gêm yma bron a gorffen. Caerdydd ar frig y tabl wedi ennill 19 o gemau. Casnewydd yn 4. Felly Merthyr fydd yn mynd i Llanymddyfri o'r wythnos nesaf a Casnewydd i Barker Arfe. Yn sicr, mae'r ddwy gêm yna yn mynd i fod yn hynod gystadleuol. A'r tîmau'n taro, yn enwedig ti'n sbio ar Llanymddyfri cyn heno, Casnewydd ar y cyfan, Caerdydd. Mae'r tîmau i gyd yn cael rhediad reit o fuddugoliaethau yn mynd mewn i diwedd y tymor sy'n positif i bob tîm. O, yn sicr, a maen nhw'n wario yn erbyn tîmoedd o ansawdd hefyd. Mae hwnna, wrth gwrs, yn helpu'r ffaith bod nhw'n wario gemau anodd ac yn gemau teit fel hyn. Felly, na, mae fe'n nid y holl beth yn gwbl o fantol i gyd o'r tîmo. Dyla Fale'n cael ei wthio nôl gan Ben Roach. Sean Davies. Mae'n anodd i Llanymddyfri. Ddarganfod unrhyw le, mae'n mynd ymlaen gan Rodri Jones. Dyma gyfle felly i Casnewydd. Bron yn bylchu, ond Griff Evans yn neud yn dda i daclo. Ac wrthrycio. Ond yn ôl aeth y dyfarnwr i'r camgymeriad neu gan Rodri Jones. A mi fydd hi yn gyfle i
Casnewydd fwydo hi mewn. Ie, Cyrraedd taw saith i ro. Just a reminder once again for anyone who was Anaf in the grounds of RYGBI Prem. I Josh Reid After the full time whistle. ar y llawr, ond Okay, tyres back on. mae o'i weld nôl ar ei draed. A chyfle I fwyd o sgrym arall. Wel, mae hwn yn edrych fel bod yn mwynhau y gêm yn di. Da chi'n ennill? Ie, mae fe'n edrych o ddifri iawn yn dweud. A mae'n Casnewydd sy'n neb isio diod o ddŵr. Maen nhw'n mynd I gael peint yn y bar ar ôl, dwi'n meddwl. Ond mae'n siŵr fy nhw'n gobeithio am champagne ar ddiwedd y tymor. Maen nhw wedi colli mewn un rownd terfynol. Ond mae'n potensial am rownd terfynol arall. A maen nhw'n dal I ddod hen yma. Casnewydd eisiau dangos pam na nhw sy'n meddwl na nhw dylai gymryd y teitl eleni. O, bron iawn yn torri drwy'r bwlch. Luke Yendl. Ond maen nhw'n dal I ddod. John Morris. O, casglu'n dda. Casnewydd. Waw. Matt Bancroft sy'n croesi. Dwylo arbennig. A maen nhw wedi dotio gyda hwnna. Wel, dyna fel I chi yn crynhawn llawn adloniant yn dyfe gyda cais arbennig fel hyn. Just unwaith eto Matt O'Brien yn lliwio'r chwarae, reoli'r chwarae'n bert, ond just yr ongle oedd i'r blaenwyr yn cymryd, fel ffiguredwyr yn cymryd yr ymddiffwyr I fewn, a wedyn dwylad ddeheig gan yr olwyr Casnewydd yn neud yn eitha hawdd i'r eilydd just dwy'r arno'r ca I sgori'r cais yma, ond ni wedi gweld o'n troio yn o weithiau gan Casnewydd, just y ffordd maen nhw'n gallu newid y picture mewn fel petai. Pob tro maen nhw gyda'r bel yn ei ddwylo. Mae Matt O'Brien, fe sydd yn maestroli pob fath o chwarae ar y foment. Ie, Geraint o Driscoll yn rhoi ti mewn I Bancroft ac yn croesi y llinell. Felly Matt O'Brien. Y dorf gofyn am dawelwch. Ac yn parchu y ciciwr Matt O'Brien sydd I chwarae'n arbennig hen yma. Ond Nathan I ofyn I ti hefyd, pwy ti wedi dewis heno fel ser yn y gêm? Wel, mae yna sawl chwarae wedi fadi ar y allan. Lloyd Lewis, Matt O'Brien wrth gwrs, ond I fi, mae lot o gwaith caled wedi cael ei wneud ar y llawr, a y boi yma, Craig Hood I fi, oedd y boi sydd ar y allan. Mae fe wedi redeg yn nerthol, cario'r bel yn arbennig, oedd y gwaith arbennig ar y llawr I ennill y bel nôl. Yn credu ta Willis I 3 jackal oedd fe yn yr ail hanner, a mae fe dal I fynd I fod yn deg iddo fe, so Craig Hood. Gwaith arbennig felly gan y clo Craig Hood. A Casnewydd 45 o bwyntiau. Llanymddyfri 33. Yn dod nôl unwaith eto. Matt O'Brien, dyma chi gic. Helo! Wel, mae'n edrych fel bod o'n dal I fwynhau I chwarae yma yn Rodney Parade. A mae'r dorf wrth I bodd gyda'r gêm yma. Gêm ola o'r tymor gartref I Casnewydd. Ac yma yn Rodney Parade, Matt O'Brien. Wel, diolch yn syni neb pa mor dda mae hwn yn gallu chwarae. Y dafliad just dros fraich Craig Hood. A Christian Jones sy'n ceisio torri. Kick goes byw hi, cymryd i'n sydyn, dafland. Bron i'r bel gael i'r yngipio. Ac yn tasgu'n ôl. Bellach gyda Harry Dole. Mae hwn yn sydyn, cofiwch. Yn ceisio chorgamu. Wneud yn arbennig I gyrraedd Rodri Jones. Y bel nôl tu mewn. Pwy sy'n ennill yn y ras yma? Tackle arbennig gan yr eilydd Rhys Jenkins.
Ond mae'n faintais. Y bêl wedi mynd ymlaen. Ond unwaith eto, mae'n rhaid clodfori am ddiffyn Casnewydd. A Rhys Jenkins yr ymdrech i gyrraedd nôl ne. Ond yn reiddiol, Rodri Jones yn gweld y bwlch. Bêl nôl tu mewn i dafland. Ond cael ei ddal yn dda yn y diwedd. Sgrym fydd i Llanymddyfri. Ac am gêm mae wedi bod yma heno yn Rodney Parade. Casnewydd yn dangos y sgiliau arbennig sydd ganddyn nhw yn sgorio ceisiau drwy gydol y gêm, 45 o bwyntiau. A dyma nhw eto yn dangos i cryfder nhw yn tro ma'n y pac. Cyn ennill kick-off o'r sgrym. Ar ddechrau tymor, cofiwch chi, nath Casnewydd golli 4 gêm yn olynol i ddechrau'r tymor. Ond dyma'r tîm sy'n edrych boeth ar hyn o bryd. Dim ond wedi colli y tro dwytha nghanol mis Chwefror, ond mae hynny'n teimlo fel atgof pell yn ôl. Tafliad i Casnewydd yn y munud ola. Dwi'n siŵr fy nhw ffansi cais arall i ddiddannu y dorf, fel maen nhw wedi gwneud drwy'r nos. Dino Dylefalu dros y bêl. Ond mae Casnewydd yn llwyddo i gadw hi. Luke Crane. Bêl nôl i O'Brien i Morris. Morris wedi gweld y gwaglen, bylchu eto. Mae'n gyfle nhw roed yn hwt i mewn. O, tacl dda, ond diolch bwys. Cais i Luke Crane o dan y bys. Am ffordd i gloi'r tymor arferol i Casnewydd. Cais arall yma yn Rodney Parade. Mae'r dorf wrth ei bodd heno yma am berfformiad gan Casnewydd. Wel. Sgwni os nhw ydy'r ffefrynnau i gipio'r tlws ar ddiwedd y tymor. Morris yn bylchu. Cefnogaeth ar y tu mewn gan Josh Reid. A Luke Crane ar y tu mewn. A mae'r chwiban ola yn mynd gan y dyfarnwr. Am gêm oedd hwnna. Ceisiau ar hyd y cae i gyd. O'r funud gyntaf i'r funud ola. Gaddon ni'n diddannu yn sicr gan y ddau dîm arbennig yma. Am flwyddyn mae'r ddau dîm yma wedi cael. Llanymddyfri'n gorffen yn yr ail safle. Ond Casnewydd sy'n edrych boeth ar hyn o bryd. Colli yn y ffeinal y gwpan wythnos dwythaf. Mae Casnewydd wedi ennill i gêm ola yn erbyn Llanymddyfri. Ac wythnos nesa, Casnewydd fydd yn mynd i Gaerdydd i geisio sicrhau lle yn ffeinal rowndiau terfynol yr Indigo Prem. Am dymor, am dîmau. Y 4 tîm ar frig y gyngrair: Caerdydd, Llanymddyfri, Merthyr, Casnewydd. Mae rowndiau terfynol dal i ddod. A mae Nathan Brew gyda Lloyd Lewis. Lloyd Lewis a Lee Rees. Dechrau banc gyda ti, Lloyd. Dechrau gyda ti, Lloyd. Mae'n okay. Lle cynta, siw mae'r anaf? Iawn, just cramp o dda, i fod yn onest. Popeth yn cramp o'r un pryd, all good. Bach yn soft na gyd. Beth yw awgrathiadau'r gêm yma? Oedd e'n gêm llawn awydd o'r ddechrau? Yna beth o'n i'n disgwyl, tîm fel Llandyfri, nhw'n taflu pêl o gwmpas, yna beth ni eisiau gwneud. Felly, hanner gyntaf, o'n i fel, waw, mae hynny'n gyflym, ond o'n i'n disgwyl hynna. A credyd i Llandyfri hefyd, ni'n gallu chwarae gêm na erbyn ein gilydd. Lee, dwi'n eich mewn. Anffodus i colli'r gêm, ond unwaith eto dangos falle y lefel o potensial sydd gyda'r tîm i gyd. Tîm yn bach siomedig, bod honest, ond da iawn Newport fair play yn chwarae rygbi eitha dda. So, fi'n credu tîm bach yn rusty fyd, so ni'n chwarae yn wedi 2 wythnos, so hwnna helpu. So, mae'n neis chwarae wythnos hyn, a wythnos nesaf wedyn, mae'r semi-finals, so mae hwnna fwy bwysig yn ni, really.
Oedd e'n bach o temptation i chi i cael ei denu mewn I ware y ffordd ma Casnewydd yn hoffi ware champagne rygbi yma? I bod honest, I hoffi chwarae fel afyd, so wastad yn bod yn game eitha agorol fel, so good game, ond fair play, o'n nhw'n well hefyd, so... Diolch yn fawr. Diolch Nathan. Wel, ar ddiwedd y tymor arferol, dyma cadarnhad o'r tabl Caerdydd sy'n bennu'r tymor ar frig y tabl. Be mae hynny'n golygu? Wel, mae'n golygu bod nhw nawr yn cael rownd derfynol ar eu tomen eu hunan. Bydda nhw'n croesawu Casnewydd sy'n bedwerydd i'r brifddinas. A mi fydd Llanymddyfri sy'n gorffen yn ail, collodd yn erbyn Merthyr o flaen yn camerau ni ym mis Ionawr. Nawr yn croesawu Merthyr ifanc yr eglwys wythnos nesaf. Dyma cadarnhadau o rownd y terfynol. Caerdydd yn erbyn Casnewydd, Llanymddyfri yn erbyn Merthyr, y ceisiau, y cyffro, y cyfan I weld ar S4C. A Siwan Lillycrap yn ail ymuno fi. A Siwan, mae'n rhaid sôn am Casnewydd, achos cyn heddi, chymod, nedych nôl I ganol mis Chwefror a ddrai nhw ennill bob gêm, ond nhw'n gwybod bod rhai nhw ennill I gyrraedd y 4 ucha. O ddim rhai nhw ennill heddi, ond wnaethon nhw parhau ar un safona. O'n nhw'n wych o nhw, o fi'n licio sut o'n nhw'n mosod, sut o'n nhw'n taflu pel o gwmpas, o'n opsiynau oedd gyda nhw o pob man o'n nhw'n chwarae. Dim pwysau arnyn nhw, ond freedom I chwarae. Nes ni gweld hwnna, dros 50 pwyntiau wedi sgorio, o Brian yn pull o'r strings heno, ac Lloyd Lewis ar asles yn neud yn wych. Ond hefyd y blaenwyr yn neud gwaith galed hefyd, mynd dros Llanymddyfri fantais. Craig Hudd ni'n gweld yn player y match ac mynd trwy gwaith galed trwy gydol y gêm. Oedd yn gêm wych a Casnewydd wedi heiddi ennill heno. Digon o geisiau yn y gêm na, oedd cardiau hefyd. Be nes ti o'r cardiau'r melyn yma? Oedd yn dangerous oedd e just dim yn meddwl beth oedd e, chwaraewyr yn rhoi corff ar y ca nawr I cadw'r pel, ond oedd dim rhaid i'r chwaraewr Llanymddyfri mynd I lawr, oedd e'n gallu dal ar ei troed, oedd wedi cwmpo'n funud ola, dangerous, a fi'n gobeithio bod Lloyd Lewis yn iawn. Right, wel, mae Nathan Brown nawr yn cael cwmni brenin Casnewydd, Matt O'Brien. Mae maswr dylanwadol celfydd Matt O'Brien gyda fi. Matt, I mean, what a spectacle this evening. Yeah, it was a great game, wasn't it? You know, we always play well against Llanymddyfri, and they're the same with us. The two teams who like to play quite expansive games, so it's a good one to pick for the cameras, I think. Yeah. Yeah, I think you obviously went out of structure a number of times. Can that be a little bit dangerous thinking about next week? A little bit, I suppose, but we sort of, it's the way we play, I suppose. When we get momentum in our attack, I think structure goes out the window for us, and we've got a lot of good rugby players who play good heads-up rugby. So yeah, not too bad. Going into next week, what do you think you need to improve on, and what's the focus against Cardiff? We probably don't want to concede 5 tries next week. That'll be a start. We always have a close game against them. We sort of cancelled each other out in the final, so we know it's probably going to be a one-score game. So defensively, we'll probably have to tighten up, and hopefully we can have a day like this and play some attacking rugby. Fantastic, Matt. Fantastic again this evening. Well done. Thank you very much. Diolch, diolch fawr. Mae rygbi ymosodol yn rhan o'i athroniaeth a Matt O'Brien yn allweddol i'r cyfan. Gawn ni'n cybolog ar y ceisiau, achos maen nhw yn gallu bygwth o unrhyw le ar y cae na, Siwan. A mae Matt O'Brien yn tynnu'r strings na, maen nhw'n gallu ymosod o unrhyw le ar y cae. Ond fel gweld ni, y blaenwyr yn mynd trwy y gwaith caled, fynd dros Llanymddyfri fantais, inch by inch, dim yn wneud dim byd dangerous iawn, o wedyn, symud y bel allan, a wedyn ni gweld fi'n credu llaw un o'r chwaraewyr Llanymddyfri a wedyn mynd i'r cosp, ond mae'r blaenwyr yn wneud y gwaith maen nhw fod I wneud, a maen nhw'n saco'r chwaraewyr Llanymddyfri mewn, so fe gwagle rhywle arall I Casnewydd chwarae yn ddi. Ti'n edrych ar Casnewydd a edrych ar y bygythiadau nhw fan hyn a meddwl, maen nhw yn dîm sy'n gallu curo unrhyw tîm uwch I pennau. Ydyn maen nhw'n gwynebu Caerdydd oddi cartre, ond maen nhw wedi ennill rhai gemau mawr yn yr wythnosau diwetha. Fel dwedais ti, mae pwysau wedi bod arnyn nhw, mae rhaid I nhw ennill gemau I fynd i'r top 4. Mae wedi wneud hynny, a nawr maen nhw'n gallu chwarae gyda bach o freedom, ond yr opsiynau sydd gyda nhw, O'Brien, tynnu mas y cefn, runners off e, blaenwyr yn wneud ei gwaith, a wedyn fynd i'r yslys, mynd nôl i'r yslys, kick pass. Mae'r ffordd maen nhw wedi chwarae'r gêm yn gêm
cyffroes iawn, ond mae'n really anodd i amddiffyn, a ni wedi gweld yn Llanymddyfri heno yn stryglo i amddiffyn fe. A ni'n ni siarad am pa mor anodd mae Casnewydd i amddiffyn, mae Nathan Brew wedi ail ymuno ni. Wel, so ni'r cais gosf yna, ond mae llinell gefn, maen nhw yn dangerous, peryglis falle yw'r gair, Nathan. Ie, mae pob tro mae O'Brien, so mas o anodd, pob tro mae Matt O'Brien gyda'r bil yn ei ddwylo, mae rhyw fath o ddiwyniaeth yn cael ei creu bod yn deg. Ond pob tro mae fe gyda'r bil yn ei ddwylo, mae pawb o'i gwmpas yn gwybod beth mae'n wneud hefyd, felly mae hwnna'n holl bwysig, a ie, maen nhw'n creu cyfleoedd pob tro, a hyn o wylo ni lefel yn fwy o clinildeb, os mae hwnna'n gair, o ddyn nhw. A unwaith iddyn nhw sgorio yn yr ail hanner, o ti'n teimlo bod gêm na wedi mynd o afel am Llanymddyfri? Ie, fi'n credu oedd e wedi mynd, ond fel dwedes i, mae Llanymddyfri gyda defence briliant dyn ni gweld trwy ganol y blwyddyn, ond nhw ddim gallu amddiffyn tîm Casnewydd oherwydd y ffordd o'n nhw'n chwarae, y width o'n nhw'n chwarae gyda, ac sut maen nhw'n symud y bil, oedd yn anodd iawn, ac ar ôl i nhw sgori, fi'n credu ni'n gwybod oedd e fynd i fod yn dwyrnod Casnewydd heno. A ni'n gweld fan hyn be maen nhw'n gallu wneud. Yn nifer mwyaf o bwyntiau mae Llanymddyfri wedi ildio yn y gyngrair eleni ers sawl blwyddyn, Nathan. Gwendidau yn eu tîm nhw neu jyst Casnewydd o dim yn mas i brofi pwynt? Na, mae rhaid rhoi camol i Casnewydd, wnaethon nhw ware y gêm fel o'n nhw eisiau, yn anffodus, fel o'n i'n sôn falle i Lewis, falle wnaethon nhw denu Llanymddyfri mewn i'r ffordd maen nhw'n moyn ware, a hynny yw, jyst ceisio ware gêm agored, a maen nhw'n llawer fwy tyn a llawer fwy strwythyr ynglwm gyda'i amddiffyn a'r brydiau, ond anffodus heno, a the ddim i ffordd nhw. Right, y ddau dîm, chi'n meddwl fydd yn benni lan yn y ffeinal? Fi'n gwybod bod ti wedi sôn am y peth yn barod, jyst atgoffa ni, a Siwan gei di rhyw 30 eiliad i feddwl am y peth. Ie, Caerdydd i fi, maen nhw wedi dangos unwaith eto heddi pa mor gryf maen nhw, pa mor gyson maen nhw hefyd, a pan wnaethon nhw war yn erbyn Casnewydd, ond nhw falle yn lefel yn uwch o ran y blaenwyr, jyst y ffordd nhw'n ceisio cael y momentum pob tro, felly i fi Caerdydd. Ti ddim ond i roi un tîm i fi, Llanymddyfri neu Merthyr? O, sori, Llanymddyfri. OK, dyna ni. Fi'n mynd i mynd yr opposite i Nathan, actually. Fi'n mynd i mynd ar ôl heno, Casnewydd, ffordd maen nhw'n chwarae. Pan chi'n ennill, mae'n habit, a mae wedi dod yn habit i Casnewydd. So fi'n credu bydden nhw ennill wythnos nesaf, ac fi'n mynd i mynd Merthyr, neu Llanymddyfri. Ni'n hoffi amrywiaeth ar y sioe yma. Wel, fi'n mynd i fynd am gêm agos beth bynnag, ond right, mae'r tymor arferol i ben, mae'r bencampwriaeth rygbi unedig i ben rygbi Ewrop i ben, ond mae digon o chwaraeon i ddod ar S4C. Giro d'Italia wedi cychwyn heddi, Geraint Thomas i dweud wythnos yma bod yna i gystadlu. Y Drenewydd yn croesawu Hwlffordd am 5 o'r gloch dydd Sadwrn, a uchafbwyntiau'r penwythnos dos Lun am 9:45. A fel ni di sôn, y rowndiau cynderfynol i chi, y dydd Sul nesa am y 5 o'r gloch, y ceisiau y cyfan yn fyw ar S4C. Dyna ni te, yr hael yn machlud yna ni yma yn Rodney Parade. Diolch Nathan, diolch Siwan. Yr hael hefyd yn dod i lawr ar dymor arferol yr Indigo Prem, ond mae'r gorau eto i ddod. Dyma y 4 tîm fydd yn cysadlu wythnos nesaf.